tere tulemast meie järjekordsesse podcasti. Saate nimeks on Be First ja meil on teie saatejuht Kairi. Ja Sandra. Antud podcastis räägime me inimestega, kes on Be First mentaliteediga, tehes kõik oma elus täiskäigul kartmata olla esimene. Ja podcastis me püüame siis aru saada, kuidas nende inimeste kogemusi ja harjumusi oma elus rakendada paremate tulemuste saavutamiseks. Täna on meil saates külas mees, kellega võiks vabalt rääkida 4-5 tundi järjest. Ta on treener. Ta on endine profisportlane. Ta on isa. Ja ta on mees, kellel on uskumatult palju vaimset tugevust ja kannatust. Oja, pange käed kokku. Tere tulemast saatesse Marko Albert! Sportland, Be First podcast. Mul oli aega 6 nädalat, et jõuda sellest, et ma ei saa teha ühtegi kätte ringi, see on siis vasaku käega, kuni selleni, et ma ujun koos maailma tippudega. Ja see oli valus. Triatloniga sul oli kohe armastus esimesest silmapilgust või kuidas see suhe alguse sai? Ma treenisin keskmiselt 1000 tundi 20 aastat järjest. Sportland, Be First podcast. Miks võtla, Marko on sellepärast, et tal on ka koduleht, mis on ainult marko.ee, mis on nagu väga pädes. Millal sa selle ära registreerisid, et sa said selle? See on ammu. See on juba väga ammu, jah. Et kui see mul on töötav kuskil seal 2000. Algusest. Sandra, kas sul on enda nimeline domeen olemas? Mul on sandrarõju.com ja ee-ega. Wow! Aga ikkagi nagu marko.ee. Sa kirjutad marko@marko.ee. Kas ma võisin selle sõinud? Mis võisin? Kõik kirjutage sinna. Turvuringud ja mis igas. Juba läks. Kellel on triatlonid küsimusi? Siis ei järgi. Kõik müügimehed võid helistada, pakkuda, midagi head. Kirjutada. Ja. Aga me saame selle ära välja piipida pärast, nii et ei ole hullu. Piip. Aga see on ju sul avalik. Absoluutselt, see on avalik aadus. Et võib sinna kirjutada. No, päriselt sellepärast, et mulle tundub, et inimestel tegelikult triatloni alalisi küsimusi tegelikult on hästi palju. Ma küll ei tea, kas sa jõuad nende kõigile vastata, aga kui ka on mingi väga hea küsimus, siis mina küll soovitaks küsida. Enne kui, ma ei tea, ise hakkad välja no, mõtlema. Küsida võib ikka, et kui... siis kas vastuse saad? no ongi, no üldjuhul ma ikka neid küsimusi nüüd nii palju ei tule, et ma ei jaksaks neile vastata. Kõigi harrastajate hulk on ikka meeletult tõusnud ju tegelikult, et tõenäoliselt neid, kellel on? Kindlasti on, jah. Et viimastel aastatel just harrastajate arv, need, kes teevad korra aastas midagi, sealt on kasvanud. Ütleme, et see harrastajate arv, kes nagu pidevalt Eesti karika etappe läbi roteerub, ehk et teeb midagi muud peale Ironmani, nende arv ei ole oluliselt tõusnud. Aga Ironman on väga popiks muutunud. On, jah. Nii et hästi tehtud Ainar. ja absoluutselt. Ainar on teinud selles suunas väga, väga head tööd. Aga siis hakkamegi kohe meie esimeste mänguga pihta, sest see läheb kohe Ironmani auku täpselt samamoodi. Sandra, kas sa soovid alustada? Absoluutselt. Nii, Marko, meie küsimusi siis alustame lause ja sina lõpetad selle ja räägime sinu esimestest. Mis oli sinu esimene Ironman? 2011 Ironman Austria. Ja see oli üsna sõike tore kogemus. Ikkagi. Palun räägi täpsemalt. Defineeri tore. No selles mõttes, et mul õnnestus see esimene võistus kohe päris hästi. Et ma tegelikult ju ei teadnud, mida ma sinna nagu tegema lähen. Ma laenasin kokku osa varustust, Ainalarilt saigi laenatud paar asja. Ja läksin sinna ja võistlesin, mul veel sõber tuli mu isa autoga, sõitis läbi Euroopa, et mulle kaasa elada. Ja no, kokkuvõttes ma tulin kolmandaks. Ja siis sellega võibolla seotuna on mul selline kõige rohkem butafooriat meenutav juhtum, et ma jooksin kolmandana, aga minu selja taga jooksis inglise triatlet Tom Lööv ja ma teadsin, et ta on hästi tugev jooksja. Ja viimased 5 kilometrit oli jäänud ja tagasi pööre oli ja ta oli must maas no, võibolla natuke üle minuti. Ja siis ma mäletan, kuidas ma valmistasin ennast ette, et ma teadsin, et ma varsti näen teda. Siis ma tegin nagu ennast hästi kergeks, jooksin hästi kergel sammul, naerul näoga, talle vastu nüüd ja vaatsin nüüd. Siis jooksin nurgada. 5 kilometrit veel, ma pean veel 5 vastu pidama. Et ma tahtsin nagu tekitada endas ja temas mulje, et mul on kõik kontrolli, ärgu mitte unistagu, et ta mulle järgi jõuab. No ta ei jõudnudki järgi. See on väga kaval võtta, see on inimese psühholoogiga mängime tegelikult. Kas olete temaga kuidagi suhelnud, et on see midagi, mis mõjutas äkki seda
tema pingutust . Ma ei usu tegelikult , et ta mõjutas , ta oli endine sõjaväelane , mingi sihuke eriväes teeninud vend , et noh , seda venda ei mõjuta nii kergete psühholoogiliste trikkidega . Naerutas näol ja kerge samm . Aga vähemalt endal oli korraks kerge samm . absoluutselt , oli korraks kerge samm ja siis läks valusaks tagasi . No aga kui me juba valust räägime , siis võtame meie järgmiste esimeste küsimuse ka . Esimene vigastus . Ma mõtlesin selle peale , et kas see peaks olema nii-öelda üleüldse , aga või triatloniga seotud , siis ma mõtlesin , üleüldse on kõige võib-olla siuksem toredam , et ma käisin kunagi ujumistrennis . ujumistreening on teatavasti siuke väga pehme treening , nagu suhteliselt võimatu on saada vigastust . ja mina sain väikse varbalumurru ja ma sain selle murru niimoodi , et Dünamo basseinis ma ronisin veest välja . Ja minu sõber või treeningkaaslane , ma isegi ei tea , kes see sellel hetkel oli , mõtles , et teeb nalja , tõmbas mind pükstest vette tagasi . aga kuna Dünamos on ääres olid need metalltorud , siis mul jäi varvas sinna taha kinni . ja siis ma olin 4 nädalat kipsis . väikse varba pärast . ja no teine oli see , kui ma noh , rulas ei olnud saadaval , siis kui mina olin sihuke jumbu ja tahtsin rulaga sõita , siis ma sõitsin isa rullsuusaga . No, siuke nagu vana kooli lai rullsuus , tänapäeval on siuksed kitsed . ühega ja ühega mäest alla niimoodi . aga siis ma kukkusin , siis ma murdsin käeluu . Ja siis ema juhuslikult komistas Dünamo poes rula otsa , ostis mulle rula , siis ma õppisin rulaga sõitma käsi kipsis . aga siis oli vähemalt see , et kui midagi juhtub , siis said selle kipsis käe panna . Esimesena maha ja . ei no siis kips jääb enne ette ja vähemalt hoiad teise käe terve , et ei olegi midagi . no õnneks ilmselt see alalhoiuinstinkt või valuinstinkt oli juba nii suur , et siis ma ei kukkunud , et siis ma nagu õppisin enne kui ma selgeks sain . no Margo , mulle tundub , et sinul on neid lugusid küll väga palju , nii nagu treeneri ametist kui ka kõigest , mis on sinuga toimunud siis radadel . Sa oled tegelikult ka väga tubli blogija olnud sellel oma samal kodulehel , aga räägi , mis oli sinu esimene blogipostitus ? ma üritasin mälus hoopis tagasi minna , kuna see originaalne 2003 loodud Marko.ee on kuskil arhiivis , kus ma sellele ise ligi ei saa , siis mul ei olnud võimalust minna kontrollima , et noh , mis see nüüd oli , millest ma esimesena rääkisin . aga no 2003 ma kujutan ette , et küllap ma sealt hooaja esimesest võistlusest siis rääkisin . et aga mis see täpselt oli , ma ei , no see ei tule tõesti ette , et need blogipostitusi on olnud igasuguseid . on olnud neid , mis on olnud sunnitud kirjutatud niimoodi , et sa tead , et tulemus on kehva ja siis sa pead kuidagimoodi selle kokku võtma . et ei ole ainult niimoodi , et olen nähtav siis , kui kõik on hästi . et ma proovisin ikka seda nagu jama ka sisse tuua . mitte alati , et noh , ikka tahad näha parema , nagu sa tegelikult oled . aga võib-olla mida vanemaks sain , seda julgemalt ma ka sisse tõin selle . et näiteks kui ma 2013 olin , libastusin koera ilas nagu 2 nädalat enne , no ühesõnaga on rattatrenni minek , palja jalu kõnnid mööda koridori ringi ja nagu ühe jalaga libastusin ja teise jalaga väänasin varbad tagurpidi ja nii-öelda teine varvas täitsa sinine . ja siis noh , see oli ikka valus . See oli valus , 2 nädalat enne Hawaii'l juhtub see . no et eks ma siis , kui ma selle pildi üles panin , siis ma sain , no päris mitmelt sain pikki pead , et see ei ole esteetne . Su varbad ei ole esteetsed . Su varbaküüned ei ole esteetsed . rääkimata sellest , et sa paned sinisest varbast nagu pildi kõikidele vaatamiseks , et see ei ole normaalne , ära tee seda palun . aga miks sa kirjutasid , miks sa hakkasid kirjutama , sest et kõik sportlased ei kirjuta . enamus inimesi peab sundima , et nad teeksid siukseid asju nagu sportlasi , et nad ei jõua trenni kõrvalt midagi muud teha . kuidas sa jõudsid ? Minu pea sees on väga huvitav . selles ma üldse ei kahtle . et ma siis ju ma tahtsin midagi sellest avada või seda , mida mina tegelikult näen ja tunnen selle võistluse ajal nii hästi , kui ma seda oskan edastada . ja ma päris nagu , mulle meenub mu 6. klassi eesti keele õpetaja , kes ütles , et Albert kirjutab kõike seda , mida sülg suhu toob . siis ma seda tuletan endale eluaeg meelde ja mõtlen , et noh , päris kõike nagu ei saa kirjutada .
aga mulle meeldib lugeda ja mulle meeldib kuulata teistest sportlastest. Ja kui tänu sellele, et ma blogisin nagu kellelgi oli huvitav lugeda või tore, et siis on asi juba korda läinud. Vähemalt niimoodi ma praegu mõtestan enda jaoks lahti selle. Miks ma 2003 konkreetselt sellega tegelema hakkasin, ega otsest nagu survet ei olnud, pigem oli tahe seda teha. Nii äge. Nii sünnivadki head asjad reaalselt. Jaa, sest et näiteks mäletan, kui mina alustasin ka triatloniks treenimist, siis ma lugesin Maria Jänese blogisid väga palju, et sa tegelikult said seal väga palju infot, et mitte, et ma oleks sarnaste koormustega teinud nagu tema, no või, mingi 10% koormusega. Või siis tundub, et sinu koormus on hästi lihtne, et kui sa võrled tema omaga, no mis ära ei ole see 10 tundi nädalas. See on äge tegelikult lugeda, nii et väga põnev oleks ka treeneri seisukohast neid lugeda. Just saying! Ei, eks ma olen nagu mõelnud ka sellele, et see... Tegelikult ka treeneri pool või üldse see, mida nagu treener läbi elab, ka see nagu võibolla nõuab just sellest inimlikust aspektist kõige rohkem avaldamist, et me teeme absoluutselt vigu kogu aeg. Ja kahjuks nagu selles mõttes sportlase nagu sa vea teed, siis sina kannatad, treenerina teed veas, keegi teine kannatab, nagu igat pidi raske. Seda on ka raske nagu võibolla raskem tunnistada ja nagu välja öelda. Aga iga viga ei ole ju treeneri viga. Ei, absoluutselt iga viga ei ole treeneri viga. Ma ei saagi vastutust võtta treenerina kõikide nende otsustest, mida sportlane teeb. Ma saan teda parimal moel ette valmistada, aga need asjad peab ta ikkagi ise läbi tegema. Ei ise ka vastutuse võtma. Aga kas sa treenerina oled täheldanud, et mingid vead, näiteks mida sa alguses pidasid oma vigadeks, tegelikult ei ole seda? Kõige suurem asi, mida ma üritan treenerina teha, on välja tulla sellest Nõukogude liidulikust mantrast. Ja see mantra on see, et võidab sportlane, kaotab treener. Ei ole võidab sportlane, kaotab sportlane. Treener on tugi. Et selles mõttes, et treenerid võiks lõpetada ära selle ringratta. Et tegelikuses on minu jaoks oli asi selline. Miks ma seda tegin? Ma tegin seda sellepärast, et ma nägin, et siis hakkab sportlasel kergem. Ja kui sportlasel hakkas kergem, siis hakkas minul kergem. Ehk et ma nagu tegin enda elu kergemaks sellega, et ma võtsin sportlase vastutuse nagu enda peale. Et loomulikult teatud hetkedel tuleb öelda sportlasele, jah, ma andsin sulle nagu kehva nõu, et sa ei mängid nii välja. Aga üldiselt on nagu see sportlase enda asi teha neid otsuseid, nende eest vastutada ja tulemuse eest vastutada. Mulle üldse ei meeldi, nagu kui me räägime nendest blogidest ja nendest tuleme korra sinna tagasi, siis oleks poleks jutt. Et see on selline, kui ma oleksin teinud seda, siis ma oleksin seal lõpetanud. No me ei tea seda. Et kui ma selle vea teen, siis palun suskige mind, et ma olen selle vea teinud, et ma olen rääginud oleks poleks. Et jätame selle nagu siukse asja ikka ära ja teeme parimal viisil ja kui ei tund välja, siis ütlemegi, et läkski kehvasti. No treeneri ametist me jõuame veel päris pikalt rääkida, aga meil on veel esimeste mängus kolm viimast küsimust ja mina võtan siit järgmise. Esimene, isadus. Jah, ei olnud kohal. Nii. Olin autos Tartus Tallinnasse. Oli minu nii-öelda, peale Pekingi olümpiat alustatud nii-öelda, majandusteaduste magistri viimast loengud. Ma tulin välja loengust ja siis see oli mingi 16.30 vist või 16.15 lõppes tund. Ja sel hetkel me olime teinud car sharingut, et me nagu iga kord siis võtsime erineva inimese, kelle autoga me läksime Tallinnast Tartus. Ja see kord ei olnud mina see juht. Ja siis ma seisan seal treppi peale ja abikaasa helistab, et kuule, et nüüd läheb lahti. Mis asi läheb lahti? Et... Ei, ma olen haiglas. Mis mõttes sa oled haiglas? 3 nädala pärast peaks minema. Ei, et hakkab pihta, kohe hakkab pihta, et ma siin käisin nii-öelda laua peal ära ja mind võetakse kohe sisse. Siin aha, okei. Okay. Siis põhimõtteliselt kogu selle 2 tundi, mis me sõitsime Tartus Tallinnasse, ma rääkisin need inimesed lihtsalt surnuks, kes muga autos koos olid. Õnneks minu kursusega kaaslane viskas mu siis Pelgulinna sünnitusmaja juures maha. Mina kõndisin sisse, kõndisin tuppa ja siis anti mulle pamp kätte. Näe, tuli juba. Nii
nii kiiresti tuli või? See on kahe tunniga. Ei, ta tuli veel kiiremini. Ma olin, ma arvan, kuskil Põltsamaal, kui ta juba väljas oli. Sündin sportlane. Kohe või? Sprinter. Sprinter, jah. Kahtlust on, et ei tea. Et vist ei anna kahest nii-öelda aeglase kiuga inimesest kiiret kiudu kokku, aga mine sa tea. You never know. Ja DNA võib teha imelike nagu twiste, eks? Okei, me saame ka isadusest pärast rääkida, et ma nüüd küll ei tea, kas see oli selline pigem ebaõnnestumine, et sa ei jõudnud kohale või õnnestumine, et sa said siis kohale, kui kõik oli juba tehtud, aga kui sa mõtled oma esimese ebaõnnestumise peale, siis mis see oli? Oh, neid on nii palju olnud, nagu päris tõsiselt. Ebaõnnestumine millegi, see on küsimus, millele ma olen nagu halvasti ette valmistanud, et... Okei, okay. Ma toon välja ühe sellise nagu raskema hetke, kas see oli ebaõnnestumine, mitte ebaõnnestumine. Tead, noh, kui ma olin 9-10. Klassis, noh, siis kasvad kiiresti ja kõik lihased ja kõik, noh, arenevad igal ajal eri kiirusega. Ja mul ei olnud just kõige sellisem pehmem lihas ujuja jaoks, ma olin sellel ujuja. Ja ma... Läksin 200 liblika starti, 200 liblikat üks kõige üks vastikum nii-öelda ujumisspordiala nagu võimalustesteks, et kui sa, noh, mina ujusin need kõige vastikumad, sest neid taheti kõige vähem ujuda, eks. Kaval. 200 liblikat, 400 kompleksi, 1500 krooli, no ka sükka nagu mõnu. Ma hüppan 200 liblika starti, minu isiklik rekord sel hetkel oli 2.17. Ja ujusin esimese 100 meetrit ära, 1.04, kõik on graafikus, kõik on väga hästi. Ja siis sain kangi. Ma tulin teist seda 100 meetrit 1.37. Terve bassein pidi vaatama seda. Nagu kõik olid lõpetanud, kui minul oli veel 25 meetrit kangutada jäänud. Ja ma olin, ma mäletan ainult seda, et ma olin nagu nii pulkas, nagu nii kange, et kuidas me edasi liikusin, ma ei tea. Igastas ma tean ainult seda, et enamik inimesi ütles, et ma oleks välja tulnud. Sa tulid kookonis. Sa tulid selle ussikesena sealt. No, need käed ikka tulid üle kuidagi pidi. Aga väga, väga aegliselt. No see oli valus. Aga tõesti, mis juhtus? Lihas tõmbas kinni. See oli üks minu nii-öelda arenguetappest. Mul on veel aasta aega selle sama tundega, nagu mul läks aega, et sellest nagu läbi ujuda. Et no selles mõttes nagu läbi ujuda, et see ei kimbutanud mind enam hiljem. Aga kuskil aasta aega enamus võistusi lõpus sellega, et mul nagu võistusdistants, et mul oli nagu lõpus, ma olin täiesti kange, nagu pulk. Ja eks see, ma arvan, lihtsalt füsioloogiline eripära kasvu hetk ja kõik see. Aga noh, see ebaõnnestumine, noh, ma ei tea, kas õnnestumine, ebaõnnestumine, aga see oli nagu ikka korralik laks. Aga miks sa sellest nii-öelda läbi ujusid, et miks sa ei otsustanud, ma olen alla, et ma ei viitsisin kogu aeg kangutada ja iga kord lõpus enne on. Ma ei tea, ei ole kunagi tegelikult seda mõtet tund. Ei ole, noh, ühel Hawaii Ironmanil mul on tekinud mõttes, kui ma jooksin hotellist mööda, mõtlesin, ma olin teistest pool tundi maas juba, et esimesed naised on selja tagant tulema, et ma lähen parem hotelli. Ja siis andis mu selle aja üks USA toetajatest, andis mulle piki vahtimist, ütles, et jookse edasi. Tuli rajale lihtsalt, yeah. Lataki. Ja ei, tal oli jumal õigus, et selles mõttes, et ei, ma ei ole katkestanud. See ei ole kunagi ühtegi võistlust katkestanud? Ei. No wow. mitte sellepärast, et ma ei taha. Ma olen katkestanud sellepärast, et mul on kaks refi katki. Ma olen katkestanud sellepärast, et ma kukkusin. Aga niimoodi, et ma ise võtan otsuse vastu, et on me näki parem päev. Seda ei ole olnud. Aga miks ei ole olnud? Peamiselt see põhjus, et ma üldse ei tahtnud endale sportlasena anda sellist nii-öelda tagaukse varianti, sest teada on, et mida rohkem sa pakud endale sellest nagu kerget allaandmise varianti, seda tihemini sa hakkad seda kasutama. Loomulikult ma saan aru, et sport ja teatud asi on osa ettevõtlusest, et sa pead mõtlema, mis on parem ja mis moodi sa paremini endale elatis teenid, aga ma lihtsalt sellisest põhimõttest ei suutnud küll üle sõita. Ma tahaks nii palju selle kohta. Ma tahaks. Aga me võtame meie esimest mängu kõige viimase küsimuse ja siis me lähme edasi selle teemaga ka. Esimene eeskuju. Esimene eeskuju, ma arvan, et kõigepealt oli isa just sportlikus mõttes. Ja teisest küljest siis üks hetk, kui natuke rohkem lugema hakkasin, siis ma arvan, et
minu põlvkonna vastupidavad sportlased ütlevad enamuses, et Kunde Svani raamat. Et vaat see oli raamat, mis ma lugesin ja siis ma mõtlesin, et vaa, et noh, suusatamine on lahe. Või no üldse nagu, et sport on lahe. Ja no sellest siis edasi, eks on triatleete vaadatud ja on nagu muidu üldse spordile nagu kaasa elatud. Aga kui sa noorest peast, sest et sa ei alustsid ujujana, mm-hmm. siis sa läksid üle triatloni peale. Kas siis oli näha ka, mida väljaspool tehakse, et kuidas sa sellega ennast kursis hoidsid? Või sa olid mõned Eesti triatleetid, keda sa jälgisid, et kust üldse sai selliseid eeskusid leida? No ei, ma ennem seda, kui ma triatloni läksin, mul ei olnud õrna aimugi sellest. Ma teadsin kolm ala järjest ja that. Nagu. Ja tuleb teha, jah? Ja tuleb teha ja siis ma esimese hooajaga sain aru. Ja siis tolle aja üks Eesti parimet triatleet, Kirilli Totšenko, võttis siis mind nagu oma hõlma alla, et vaatas, et oh, et poisist võib asja saada. Ja siis pühendas oma aega mul see... Ja tema nii-öelda tiivaal ma siis kasvasin. Good call, Kirill. Kui oluline nüüd see on sportlase jaoks, et oleks sõike mentor ka kõrval? Ma arvan, et hästi oluline on. Et selles mõttes, et aitab äkki vältida halbu otsuseid. Kas treener võib olla ka mentor? Ei, kindlasti. Ongi mentor. Et noh, treenereid on ka ju erinevad tüüpi. On see diktaatori tüüp. Noh, ma ei kujuta ette, et ma... diktaatori tüüpi endale mentoriks tahaksin võtta, et kes ütleb mulle, mis moodi ma pean mõtlema. Et kui pigem antakse soovitused või juhitakse kuhugi poole, siis minu jaoks ma arvan, see rohkem toimid. Kas selline treeneri stiil üldse töötab sportlase peal diktaatorlus? Nagu? Ei, jah, kindlasti töötab. Kindlasti töötab. Mingis ringis mingit tüüpi nagu inimeste peal see töötab. On näha ju tulemusi, aga muidu Hiinast ja nagu võtame, mis sa tahad. Need tulemused tulevad, kas tegemist on pikaajalise nagu võimalusega, kas tegemist on, kui eluterved inimesed sealt teisest otsast välja tulevad. Seda me ei tea. Või noh, teame enamuses. Aga sportlikus mõttes töötab. Mhm. Tulemused tulevad, aga mille arvelt? Täpselt, tulemused tulevad. Et see, et kui on treener, diktaator, kes loob nagu kindla režiimi, noh, mõnes mõttes režiimi on vaja, et mõnes asjades tulebki olla nagu selline, et ei ole treeningusse minek, ei ole vaba, et lähme sujuvalt. Et, mm-hmm. Vaatame siis, kui päike keerab paremal, et siis lähme. Et teatud režiim ja disipliin peab sees olema igal juhul. Me jõudsime meie esimeste mängu kohele poole. Jahaha. Ma arvan, et see kvalifitseerub ka ühe pikema hulka, nii et hästi tehtud. Jaa, ikka kesku sportlane ikka. Aga hakkame siis kohe profikarjärist pihta. Jaa, me rääkisime sellest, et sa alustasid ujujana ja siis mingil hetkel otsustasid, et sa hakkad triatloni tegema. Et millest see valik siis lõpuks sündis? Eluline põhjus avaldas suurelt, ma lõpetasin keskkooli ja peale keskkooli Eestis edasi ujuda on raske ja kuna ma astusin, no selles mõttes, et aeg, koht, raha, grupp, need asjad on puudulikud siiamaani täna on meil 31. kui me lindistame ja 31. Eesti päevalehes on Jaan Martensoni poolt kirjutatud artikkel, kuidas ujumine nagu noh põhimõtteliselt need talendid, kes meil on, et kasvavad selle kiuste, mis tingimused meil on. Nii et selles mõttes mitte midagi ei ole muutunud, et see 25 aasta jooksul. Et ikka ei ole sul vaba treening aega, et sa saaksid teha nii palju veetrenni kui võimalik. Survestatud on see tõttu, et sa pead endal gruppi täis hoidma, sa pead hoidma inimesi raja peal ja kõik see, noh, sõnaga siin läheme pikalt, aga põhimõtteliselt ei on siis võimalik teha, ei ole ka nüüd võimalik teha. Ja teine põhjus oli väga lihtne, et ma astusin siis Riigikaitseakadeemiasse. Ma astusin sinna selle põhjusega, et see oli sellel hetkel ainuke kõrgkool, kus sai kaitseväe teenistuse ja õppimise ühendada. Ja mulle kuidagi tundus aastaks ajaks nii-öelda kaitseväkke minemine ja mitte õppimine kuidagi sellise vastumeelsena, et ma ei tahtnud nagu nii-öelda siis raisata aastat. Mõtlesin, et aga noh, kui ma nagu kaitseväge proovin, et mis proovin nagu õppida kaitseväelaseks. Noh, aasta hiljem toimusid struktuuri muudatused ja kaitseväe osa nihutati sealt koolist välja, aga mina oma ajateenistuses on seal läbitud
Ja pärast seda ma otsustasin piirivalve õppesuunalt minna ära kohtueelse uurimise õppesuunale ja jäin sisekaitseakadeemiasse edasi. Et ma ei läinud siiski ofitseriks õppima. Et need olid need kaks põhjust, et mul ei olnud aega ja võimalust enam kaks korda päevas ujumas käia. Mm. Et koolipäev hakkas 8.30, enne seda olid hommikujooksud, rivistused, hommikusöögid, et noh, seal sa käisid ikkagi kulmude peale esimene aasta. Ehk siis selge, et sa veel ei teadnud, et rattatrennid võivad olla ka 5 tundi. Sel hetkel, aga noh, sellega ongi see, et rattatrenni sai vajadusel minna ka noh, mingil teisel hetkel, et ujulas on rajad kinni ja sa saad ujuda siis, kui sul on need rajad kinni pandud. Kas oli kahju ka või oli mingi trots ka, et ma pean nüüd ala vahetama? Ei, see oli täitsa nii-öelda vabatahtlik ja noh, soovituslik, sellepärast, et meie ujumisgrupp, siis ma ujusin kõigepealt esimesest klassist alates kuni siis 10. klassini Reet Männiku käel ja edasi 2 aastat 11-12 klass Liina Oksa grupis. Sest sellel hetkel oli see tüdrukute klub ainuke grupp Eesti ujumises, kes tegi palju tööd. Et kõik noh, teised olid andekad ja nad ei pidanud nii palju tööd tegema, aga kuna mina ei olnud andekas, ma kuulusin sinna, kus tehakse palju tööd. Ja Liina Oks lõpetas oma treeneri nii-öelda karjääri ja siirdus personali juhtimisse. Ja minu treeningkaaslane teaaja läks USA-sse õppima ja ülejäänud loobusid spordist või hakkasid seda vähem tegema. Ehk et meie grupp lagunes laiali ja siis oligi Liina Oksa soovitus, et mine Jüri Kääni juurde, teda ma treenerina usaldan, et mine tema juurde proovi triatloni, et sa jääksid joosta küll. Et noh, ma sisekaitseakadeemiasse sisseastumiskatsetel ilma igasuguse ettevalmistuseta jooksin kilometri 2.55, mingi kergejõustiklase taga ma seal sibasin. Aga noh, sellel nagu toetudes Liinas ütles, et kuule, et aga äkki lähed proovid. Et okei, okay, fine, ma lähen proovin. Ja siis nii see nagu üleminek toimuski, et seal ei ole nagu, jah, mõnikord ma vaatan tagasi ujumisvõistlustele sellise nagu heldinud pilguga, et noh, olid ajad ja oli tore ja aga ega mul muud sellist nagu seost ujumisega ei ole. Noh, samas on ka tore vaadata nendele olümpiatele, kus sa oled käinud tagasi heldinud pilguga, et triatlon oli ka tore. Aga kas triatloniga sul oli kohe armastus esimesest silmapilgust või kuidas see suhe alguse sai? No see, ma arvan, et esimese aastaga ma sain aru ühest asjast, et triatlonis sellised ühepäeva liblikad läbi ei löö. Et ma olin ujumises kordades näinud seda asja, kuidas mingi vend ei viitsi absoluutselt trenni teha. Soendus teeb tuši ajal, siis ujub põhiseeria ja siis läheb teeb lõdestus tuši ajal. Ja tuli võistus kätte, tema ujus ikka kiirem nii kui mina. Ja siis ma vaatasin triatlonis peale, et teed tööd, saad tulemuse. Et ei ole enam, no keegi ei saa nii-öelda nagu feikida kuskilt tulemust välja. Et kui sa teed tööd, siis sa saad tulemuse. Kui sa mõtled hea triatleedi peale, siis mis on ühe hea triatleedi omadused? Oh, ma ei tea, kuidas see nagu väljaütlemine ongi, eesli kannatust ja hobuse aru ja ma ei tea kõik, mis asjad. Et vähe, võistlusel vähe mõelda lihtsalt rohkem teha. Ja. Seda ka ei saa. Seda ka ei saa. Need arukad otsused kuuluvad siiski nagu triatleedi igapäeva hulka, et päris nagu orienteerumine ei ole, et kui vale otsus on, siis võid lõpetada mülkaseks. Aga vale otsus on, siis võid lõpetada kraavis. Aga kui sa mõtled, et on keegi näiteks noor, kes ta just kui tahaks triatloniga tegeleda, aga ta täpselt ei tea, mis seda ees ootab, et mis on need asjad, mida ta ise endas saaks hakata juba arendama? Välja peale siis nagu füüsiliste oskuste? Panna ennast võimalikult palju, võimalikult tihti ebamugavates olukordades. Kuidas seda teha? Sõita rattaga vihmaga kooli. Koju ka. Talvel kõndida jala kuskile, mitte ronida bussi peale. Pesta nõusid siis, kui ei taha. absoluutselt. Pingutada natuke rohkem, kui peaks või oleks vaja. Aidata kedagi rohkem kui peaks või oleks vaja. Sellised asjad, ma arvan, et see tugevdab kõige rohkem. Et ühel nagu tegelikult edukaid sporta siiski ühendab see empaatia võime ja seda, et aru saada endast ja maailmast ümberringi. Et ei ole ainult mina ja maailm, neid sportlased, neid nii-öelda on ka ja mõni neist isegi suudab läbi lüüa.
või noh, suudabki tänu sellele mina ja maailm ja üle kõige. Aga siiski vaatame sellele peale, et enamus on ikkagi normaalsed, toredad inimesed. No, ma ei oskagi rohkem öelda, millega ikka, aga ei anna siin praegu nõu kõikidele lapsevanematele, et nii, et nüüd minge jookske oma 10-aastastega maratoni või piske nad Raba järve talvel sisse või midagi sellist. Ma arvan, et selline sisemine soov ja võimalus anda ennast teostada, et võibolla need kohad üles leida. Kui sa vaatad oma profikarjääril tagasi, siis mis olid need kohad, kus sa tunned, et sa tõesti teostasid ennast? Ma arvan, et üks asi, et selle 20-aastase karjääri jooksul neid hetki oli vähe. And few and far and between, eks. Aga tulemuste mõttes kindlasti on seal maailmakarika etapi poodiumid. Et 2004. aasta kogu hooaja lõpetamine 11. maailma triatleedina. Ironmani võit, poolpikkade võidud, et need sellise sportliku poole pealt teavad need kindlasti meelde. Aga kõige rohkem ma arvan, ma teostasin ennast ja ma olen kõige rohkem uhke. 2006. aastal õnnestus mul ennast aprillikuus rattaga külili keerata, nii et ma olin katki igalt poolt. Ja sellest taastumine on olnud kõige valusam kogemus üldse. See Ironman, see on tükka tore. Et see valu igapäevaselt tagasi tulekuks, kuna mai keskel hakkas Pekingi kvalifikatsioon. Ja ma teadsin, ma pean esimesest võistlusest peale karussellile saama. Mul oli aega 6 nädalat, et jõuda sellest, et ma ei saa teha ühtegi kätte ringi, see on siis vasaku käega, kuni selleni, et ma ujun koos maailma tippuda. Ja see oli valus. Kas see siis, ma täpsustan, valus nii füüsiliselt kui ka vaimselt, ma saan aru? Kuna füüsiliselt oli valus, siis vaimselt tuli ennast väga tõsiselt kokku võtta. Kuidas sa tegid seda? Ma ei tea, ma lihtsalt tegin. Mis oli eesli, mis iganes? ega ei olnud ju, ega ma ei saa öelda, et mul oleks, hommikul oleks üles ärgand ja siis oleks mu käest küsitud, no nii Marko, kas sa tahad allanda või sa tahad edasi minna? Keegi ei küsinud mu, kas seda hommikul. Ei olnudki. Mis see variant on? Tõsid hommikul hakkad jälle pihta. No valus on, jah. Ei, no sa võid ka öelda, et ei, ma ei viitsi, ma ei taha. Olümpiad tuleb veel ju. Jaa, kindlasti. Sa oled 2 aastat juba tööd teinud selleks, et nagu 4-aastase tsükli järel saada see võimalus olümpiamängudel ennast realiseerida. Et ei taha seda maha visata. Aga üksi sellisest asjast välja tulla... No ei ole ju päris, ma ei olnud päris üksi, et eks mul olid ikka ju, vanemad olid kõrval ja treener oli kõrval ja mõned treeningpartnerid olid kõrval ja kõik see abikaasa, et kõik see oli kõrval ja olemas, et aga kui sa ma teostan. Kui sa mõtled selle peale, et see support, mis siis tuli nende poolt, et mis need kõige olulisemad asjad olid, kuidas nad sind aitasid või toetasid? Ma arvan, et ega... Ma midagi muud ei vajandki, kui lihtsalt nagu kohalolekut või olekut ja edasiminekut. Et keegi ei tund mulle ütlema, et õu, et see on natuke far-fetched, et sa tagasi nagu nii kiiresti saad ennast nii-öelda MK-sarja ja saad nagu tegutsema. Et pigem oli see, et aha, tegid ja kuidas oli, selge. Ja ongi selline, ma ütlen, et pigem kohalolu ja vaikne toetus, et ma tean, et kui ma vajan kedagi, kelle najal ennast toetada, et siis mul on olemas. Et ma ei mäletagi just seda ma ei mäleta kordagi, et mul oleks, keegi oleks küsinud, et kas sa ikka pead seda tegema. Et nagu ei ole nagu mingi vanatädi küsis, ma kuule, et kas sa pead nagu tegema või vanaema, et millal nagu, et kas sa endale armu kannad, aga need küsimused tulid ka tunduvalt hiljem karjäärist, et 35 pluss siis vaadate otsa, et kuule, et ka paitama juba. Aga mida üldse triatleedi sõike kuld vanus on, mis see kõige parem on? No, eks need lähenemise on erinevaid, aga ma arvan, et cirka 25 eluaastaks oled nagu füüsiliselt ennast saanud üsna sellise hoogu, et võiks nagu vastu pidada juba. Ja 40 on see, kus sa oled võid olla nii-öelda vaimselt füüsiliselt oma nii-öelda elu tipul. 40?
Ma veel jõuan. jõuad. Tuleb kohe liikuma hakata. Noh, Kairi, sul on ju... Ratas olemas ja õues ilus ilm jooksus. Kalipso on olemas. Kalipso on olemas. Korra seda pulli juba tehtud, et hakkame siis pihta. Aga kui sa mõtled tagasi oma profikarjääri algusele, siis mis oleks mingid õppetunnid või asjad, mis sa ütleksid endale täna? No eks need on klassikalised. Et, ma vaatasin oma treeningpäevikuid siin, ma arvan, mingi pool aastat tagasi. Nest sirvisin läbi. Et ma olin täitsa armutu enda vast. Nagu see, et ma ise ennast kiitsin, see oli nagu väga, väga harv. Väga harv. Ega ma siiamaani ei kiida ennast. Et kui ma arvan, et kui ma ütleks kellegile teisele neid asju, mida ma ise endale ütlen, siis mind pandaks kinni. Et selles mõttes selline enesega mitte rahul olev suhtumine oli siis, on praegu, see võiks natukene nagu leebem olla. Aga kui sa poleks olnud, no okei, siin oleks poleks, aga lihtsalt nagu spekuleerime, proovime ükskord seda mängu. No proovime. Et kui sa oleks olnud selline nagu sa olid, kas oleks jõudnud nii kaugele? No ma arvan, et ei. Et see ongi see midagi, mis sunnib nagu tegelema ise endaga või just, ega ma ei mõelnud igapäevaselt seda, et ma nüüd hirmsalt tahan või vaatanud nii-öelda olümpiavõitjate plakatit hommikul ukse peal ja ma tahan ka selleks saada, et niimoodi ma ei tegutsenud. Aga samas, kui ma vaatan teisest otsast peale, et küsiti, et aga miks sa nagu esitanud endale näiteks seda küsimust, et kas ma pean seda tegema, siis minu jaoks seda ka nagu arsenalis ei olnud. Et kas ma nagu pean nii palju pingutama või kas ma nagu pean nii surnud olema. Ma ei tea. Ei pea, aga tahan. Aga kas selle enese piitsutamisega sa piitsutsid üle ka? No need tulid natukene hiljem, sest ma arvan, mul oli nagu väga, väga hea treener. Et mina teda usaldasin 100%. Ja need tulid ikkagi need hetked, nagu kui nagu treeningud ebaõnnestusid esimest korda mul alles cirka 30 aastasena. Et ennem need treeningud, mis ebaõnnestusid, need võisid olla kas kukkumine või väänamine või noh, mingid sellised asjad. Aga sellist asja, et nagu treener on kirjutanud ette intensiivse treeningu ja ma ei suuda seda teha. Seda tuli alles siis hakkas tulema. Miks siis? Et kuidagi see nii-öelda keha jõudlus vähenes nii-öelda vanusega. Nagu selliseid, et pidi natukene harvendama hakkama neid intensiivsemaid treeninguid ja võib-olla muu elu stress hakkas ka kogunema, et siis tänu sellele olid ka võib-olla mõtted ja energiat läks mujale. Et see on mu lihtsalt pakkumine. Aga ka ütleme peale 30. aastat need ooajad, mis mul hästi õnnestusid, need ooajad olid sellised, kus mul ei olnud ühtegi kehva treeni. Mul oli natukene, noh, mitte nii häid, et noh, iga päev ei saa olla, et on suurepärane. Aga heade ooaegade tunnus tagasi vaadates on see, et kõik trennid olid tehtud ja hästi tehtud. No ma saan aru, et sul oli kõik olemas, mis on vaja heaks, mis on vaja ühel heal triatleedil, et sul oli tahtejõud, sul oli füüsis, sul oli treener, aga tegelikult kõik seda endale lubada on tegelikult vaja ikkagi ka sponsoreid. Et kuidas sinul see osa käis, kas sa otsisid ise, kas nad leidsid sind ja kui suur roll üldse neil oli sinu karjääris? No ilmselge, et triatlon on kallis. Ja üks ei lubanud sulle Hawaii lõpetada või nagu alla anda, see on päris hea. Selliseid sponsorid leida on nagu vau, kus sa siuksed leiad. Annavad toetuse ja ütlevad, et laksu ka veel otsed. Ja no tegelikult eks kogu karjääri värtel oli mingis mõttes muutumises. Et alguses leidis mulle isa, peamiselt siiski oma enda tutvused plus äripartnerid. Siis oli see nii-öelda Eesti kõrgaeg 2004-2005, siis jõudis ka erinevate tutvuste kaudu minuni toetusi. Et noh, ma jõudsin kellega nii-öelda ühise laua taha peale, mida siis otsustati, kas toetada või mitte toetada mind.
Ja siis, kui ma liikusin, ühesõnaga minu jaoks oli hästi suur asi, oli see, et ma olin kaitseväe spordirühma liige. See andis mulle, no ütleme sellise nagu väikese kindluse, et mul on olemas see nii-öelda haigekassa kaart. Et mul on, no ühesõnaga mingid sellised nagu, et see summa ei olnud mingisugune suur summa, millega ma oleks võin edasi tagasi laristada, aga mul oli võimalik see suunata spordi tegemisse, oma nii-öelda toimetamisse. Ja see aitas hästi palju, et ma olin tegelikult kogu oma nii-öelda profikarjääri, ehk siis peale ülikooli lõpetamist, kuni nüüd siis spordikarjääri lõpetamiseni spordiga tegelesin läbi kaitseväe. Et mul on ka 5 medaleid kaitseväe maailmameistrivõistlustelt. Ja see on nagu maailma tasemel üsna korralik võistlus. Et see ei ole mingi sõike hänki-pänki. Et see on ikka nagu tõsisem andmine. Mis seal toimub? Ei, olümpiadistantsi võistlus on. Okay. Täitsa olümpiadistantsi võistlus tava võistled nendega, kellega MK-del puid ja maid jagasin. Ainult, et neid oli natuke vähem seal kui MK-del, sellepärast, et kõikidel riikidel ei ole nii-öelda professionaalseid sportlasi koondises. Mm-hmm. Aga see tegi ka sellest võistluselt üks hästi laheda ürituse. Et sa olid nagu harrastajad segunenud profidega, et profid jagasid puid ja maid kohad esimesed 1-30, ja siis sealt 31-70 seal jagasid järgmised vennad. Aga medalid saada, see oli väga, väga, väga hea, väga kõva nagu tulemus. Millist triatloni distantsi sa ise kõige rohkem armastad? No eks mulle meeldisid alguses kindlasti need olümpiadistantsi omad rohkem. Et kuulajatele võid öelda ka distantsi pikkuselt. 1,5 kilometrit ujumist, 40 kilometrit ratast ja 10 jooksu. Et see oli, sellel hetkel oli, ma pidin juuniorine juba sellist asja tegema või juuniori klassist välja tulles. Et U23, tänapäeval on hästi palju lühemaks läinud kõik asjad. Et nüüd tehakse super sprinti, mis on siis 4 korda lühem sellest või sprinti. Ja nagu maailma tasemel, mitte enam siin Kükametsas või meilistes. Ja teisest küljest, eks mulle hakkas lõpupoole meeldima ka Ironman ja see nagu pika aega fookuses olemine ja see lõpus nii-öelda viimase kolmandiku jooksudistantsile aja nii-öelda sinna kohta jõudmine, kus esitad küsimuse, et what does it all mean? Who am I? Ja siis igakord saad sama vastuse. Shut up, juhukse kiiremini, ma ei taha teada. No peamine kartus oli mul see, et ma jõuan sinna viimase kolmandiku juurde ja siis ma lähen sinna nii-öelda kõik keha nii-öelda kaitsemehanismid on maas ja siis ma leian, et ma olen mingi wimp. Et see oli kõige suurem kartus enne starti. Et mul ei ole seda, millega lükata läbi kogu sellest valust ebamugavusest ja viimane kolmandik veel pingutada. Et niimoodi, et mitte keegi mööda jooksemust ongi väga vähestel kordadel üldse viimase kolmandiku sees mööda joostud. Et see on puhas nagu, see on puhas nii-öelda see tahtejõu osa seal. Kas tahtejõud on treenitav? Kindlasti. Kuidas sina seda tegid? Väljartud see, et sa lihtsalt ei lasnud endal mingisugust muid mõtteid vähe? No tegelikult on niimoodi, et ega selle Ironmani lõpus on juba niimoodi, et su enne kogu fookus on ainult ühele asjale suunatud. See, et lõpun Don't jõud. Die! Ja täpselt, et ära kuku põõsesse, võtta järgmisele sammule. Või no keskendudagi sellistele asjadele, et siis sa juba tead kõiki need trikke. No, järgmise joogipunktini ja järgmise nurgani ja järgmise sinne ükskord on lõpus. Aga kuidas treenida? Ma ei tea, et ma seda oleks nagu teadlikult treeninud. Et pigem on see, et kui nii mingi vanuseni, kui tervist oli ka, siis vahet pole, mis ilm oli, vahet pole, mis nagu toimus, et mina tegin omad asjad ära. Et see, et alati proovisid mitte seda kergemat teed välja võtta. Et see on, ma ei oska rohkem nagu teisi asju anda. Et ikka tuli ära teha. Tuo öeldi küll, et noh, ma olen kõigel näiteks rumalam asi, mida ma teinud olen, ma valmistasin 2002. aasta U23 MMX Cancunis. See on teatavasti, seal on mingi 35 kraadi, väike paistab ja nii edasi. Ja ma 2 nädalat varem läksin Ameerikasse, see oli mu esimene nii-öelda Ameerika laagere, sealt edasi Mehikosse minek ja kõik siuke tore. Ja siis ma mäletan, kuidas ma tegin viimased ettevalmistustreeninguid Eestis ja siin saadas lörtsi. Ja mina sõitsin reaalselt 90 kilometrit ratast lörtsis.
niimoodi, et tee pervel enam sõita ei saanud, vaid pidi sõitma selles kahes vaos, milles autot tekitavad. Et ma sõitsingi 90 ära. Ma mäletan, et ma läksin välja. Ma mõtlesin, et ma sõidan Ääsmääni. No siis sõideti veel mööda suuri magistrale. Nagu liiklust ei olnud nii palju. Et ma sõidan Ääsmääle ja ma pööran sealt tagasi. Sõitsin Ääsmääle ja mõtlesin, kurat, ma sõidan edasi. Sõitsin edasi, siis mõtlesin, et okei, et ma sõidan nagu tunni täis, ma keeran ümber. Siis ma ütlesin tunni peale, mõtlesin, et ei, ma sõidan nagu tund 15 täis. Ja siis pooledest tunni pärast keerasin ringi ja tulin tagasi. Hea, tagasi ikka keeras, muidu nagu Forest Camp, et mingi 3 kuud hiljem ikka veel sõidab kuugile suunda. Juba Cancunis. Ja täpselt, vesirattaga jõudsin kohale. Aga kas sellist mentaliteeti nagu sinul on? Kas sellist on näha ka praegusel ajal noortel? Ma ei taha kellegi otsida seda nagu samasust või panna neid tegema samu asju, mida mina tegin, et aga vähemalt treener mitte. See töötas küll, jah, aga teid tippu on ka erinevaid, kuidas kellelegi sobib, mis hetkel kellegi, kedagi tuleb nagu survestada ja öelda talle, et nüüd on nagu vaja, et sellest nagu sa ei saa endal lubada mingit kergemat asju. Ja ma olen öelnud, võibolla ma olen sellel aastal isegi rohkem öelnud, kui ma kunagi varem olen seda öelnud oma õpilastele, just noortele. Mis see küsimus oli? Et kas see sinu mentaliteet, kui palju seda praegu sellel noortes näeb? Või... No ikka näeb. On lumehelbekesed või suudavad ikka läbi lörtsi sõita? Ma jään selle juurde, et igas generatsioonil on lolle laisku ja lohakaid. Ma jään selle juurde, ma ütlesin selle kunagi välja, see pandi ajakirja, nagu artikli pealkirjaks. Isegi mina olen seda näinud. ma jään selle juurde. Ma arvan, et praegu on täpselt samasuguseid kõva peaga tegelasi. Ja mul mõnes mõttes nagu gruppis ongi varsti teatud kontingent, keda ma pean keelama trenni minemast. Et ei saa nii palju teha. Mm-hmm. Ei tohi lisatrenne teha. Ja salatrenni ka ei tohi teha. Kuidas sealt see treeneri ametini jõudsid? No mõnes mõttes on see nii nimetatud vist tänapäeva maailm nimetab cringiks. Et sportlasel, kui ta väljub oma karjäärist, on kaks võimalust. Kas minna spordipoodi müüjaks või hakata treeneriks? Ja miks siis treeneri amet? No ütleme niimoodi, et mul on enda antud katseaeg. No, töötan praegu selle katseaega. Ma ootan, aasta pärast on ümberhindamise koht. Ja mis need parameetrid on, mille järgi sa nad hindad? Ma kirjutasin endale mingisuguse hunniku eesmärke oma nii-öelda treeneripäeviku taha. Et siis ma hindan, kas ma olen saavutanud need või ma ei ole neid saavutanud. Kõik ütlevad mulle, et see on nagu idiootsus. Miks? Üks asi on see, et meest me juba rääkisime treenerina, ma ei saa võtta vastutust teiste tulemuste eest. Ja kui ma olen asetanud tulemuse eesmärgid, siis on kuidagi nagu väga narr, et ma ütlen, et üks õpilane võiks vähemalt jõuda sinna või olen kasvatanud sellise õpilase. Noh, aga ma ju ei tea, see ei ole ju tegelikult minu kontrolli all. Et mina tahan küll ennast niimoodi hinnata, aga tegelikult me ei saa ennast niimoodi hinnata. Üks ta puha, kuidas ma üritan. Kas sa oled kuidagi neid eesmärke muutnud ka? Ma olen juurde kirjutanud. Vau, okei. Aga kas mõned on ka sellised, mis on täiesti sinu kontrolli all? Et sa näiteks arendad ennast iga aasta mingite koolitustega? Ei, need asjad on täidetud. Selles mõttes, jah, need asjad ma olen jõudnud teha nagu natuke kiiremini nendele. Kas selles saab siis lisapunkte ka? Et see võib olla teistel asjad. See ei ole nii lihtne. Minu peas küll mitte. Sest ma kuulasin jälle rääkides Nike Run Club appist ja Coach Bennettist, siis ühel jooksul ta ütles sellise väga ägeda asja, et kõik treeningkavad võiks üles kirjutada harilikku pliiatsiga. Et sina ütlesid seda, Marko? Ei, see oli Coach Bennett ikka. Ühesõnaga, see oli kompliment. Et ongi, et kui sa näed, et miskit vajab modifitseerimist, siis on seda võimalik teha. Kas see on midagi sellist? Ma arvan küll. Ma arvan, ma ise peaksin rohkem kirjutama. Nagu kirjutamegi nendest asjadest. Vahepeal ma jälgisin sellist protokolli, kus ma kirjutasin iga nädal 3 asja üles, mis ma tegin treenerina hästi. Et nüüd on see vahema natuke pikemaks läinud, aga nüüd ma lihtsalt kirjutan nagu pikemalt üles, et mis vahepeal sel perioodil on hästi läinud. Ma arvan, siin suveperiood tuleb peale, et siis on võibolla natukene
parem kirjutada iga nädal, et siis on iga nädal võistlused või midagi nagu toimunud, et mis need asjad olid, mida hästi see tehtsud, aga ma arvan, et sellel nii-öelda kirjutamisel on väga, väga suur võim. Ja. Tuu mõned näited ka. Mis on hästi läinud viimasel ajal? Oh, niimoodi paned. Mis on hästi läinud viimasel ajal? Ma arvan, et ma olen julgelt nõu küsinud, et tunnistanud asju, mida ma ei tea ja üritanud probleemide ilmnemisel nendele ka lahenduse leida teiste inimeste abiga. Et sellele reaalselt tähelepanu pööranud. Siis mis veel on hästi läinud? Nüüd on see on nagu äärmiselt kehva moment, ma ei ole oma õpilasi reaalselt ju peaaegu 2 nädalat näinud. Et see tekitas minus nagu äärmiselt sellise nagu ma olin nagu sütel lõpus juba. Et nagu tahaks nagu näha sellepärast, et ma hindan ikkagi seda, mida ma nendega tegema pean selle järgi, mis moodi ma neid näen või mis moodi nad käituvad või mis moodi nad kõnnivad basseini ääre peale. Minu üles on tähele panna. Ma arvan, et kui midagi öelda, et ma olen üritanud harjutada seda tähele panemist. Ja ma pean seda endale ikka aegalt nagu meelde tuletama. Ma ei unusta ära, et nagu pane tähele, mis tegelikult toimub. Mitte see, mida nad ütlevad, vaid mis tegelikult toimub. Ja selles osas nagu edasi läinud. Ja ma arvan, et kolmanda asja nagu välja tuua, siis ma olen olnud isegi otsusekindlam teatud asjades, et miks ma midagi luban või ei luba. Et kas lisatrennidest on jutt siin või kas on mingisugusest võistlemisest jutt või asjadest, et ma olen nagu suhteliselt... Ma väljendan ennast ikkagi veel viisakalt, et mina arvan, et see ei ole kõige parem lahendus sellele või sellele asjale, aga ma olen, ühesõnaga ma õpin rohkem ei ütlema. See on ka nagu oskus. Kas sa treenerina tunned, et sa kannad just kui sellest isa rolli ka, et sa pead neid distsiplineerima ka mitte ainult treeningalaselt, vaid üldiselt eluosas? No eks ma olen teadlik, et see on selline treeneritööga kaasa tulev asi, et minul on küll inimesena küll selline põhimõte, et you see what you get, et ma ei ole ja ei hoia kuskil, nagu et ma räägin sulle üht, siis ma lähen koju ja räägin, aga tegelikult ma mõtlen, et ta peaks hoopis seda trenni tegema või ta peaks hoopis seda tegema, et ma püüan olla nii, nagu aus ja otsene nagu kõikide osapooltega ja kui ma muudan oma arvamust, mis on ka võiks olla okei, et ma muudan oma arvamust või asja, siis ma üritan sellega või ma põhjendan selle ära kõigepealt ise enda jaoks ja sellega nagu ja siis ka nagu õpilase jaoks. Kuidas üldse sinu õpilaseks saab? Sa on aru, et Sandra siin pääses vahepeal löögil, aga kui näiteks mina tahan ka. Kas ma saan? Kuidas ma saan? See nõudis ettevalmistus päriselt. Mu käed värisid, kui ma läksin ausalt. Kohu sa pidid siin mudima? Kuidas ma saan su õpilaseks näiteks, kui ma tahaksin? Meil kuule mõni on, kes unistab, et temast peab saama prof ja kuidas ta pääseb löögil? Okei, hakkame algusest peale minema. Sa oled 7-aastane ja sa tahad saada minu õpilaseks. Siis tuleb sul tulla 21 CC triatloni klubi treeningutele. Tuleb alguses tulla põnnide gruppi, õppida ühe treeni reaal selgeks ujumine. Ei tehakse triatloni või? Ei tehakse mitmekülgselt sporti. Okay. Me võimaldame teha mitmekülgselt sporti, et see ei ole nii-öelda triatloni spetsiifiline. Ja sealt argneb edasi. Meil on põnnide gruppe, siis on laste grupp ja siis kui sa tahad nagu võistusspordile edasi tulla, siis on... Selline grupp, mille nimi on 3 lapsed ja sealt edasi on noored. Kui sa jõuad sinna kuskile, minul on praegu 6. kuni 9. klassin on esimene grupp, kes on minul. Need on need, kellega jätkuvalt me teeme mitmekülgselt trenni ja ei ole suunatud niivõrd tulemuse välja teenimiselu, vaid sellele, et me teeme, me liigutame, me anname nagu võimaluse, kui ta tahab juurde teha, siis ta saab juurde teha ja see kõik nagu vaikselt toimib.
COVID-i situatsioonis ma tegi 2 aastat on olnud see sõike nagu kuidas õnnestun. Nagu üle on maailm, kõik on lihtsalt Ja edasi on Tryhards grupp, kellest on saanud autospordiklub ja sinna konkreetselt võetakse neid, kelle valik on triatlon ja see valik peab olema nagu, mitte nagu, vaid see peab olema täielik. Aga kas see eeldab ka mingeid tulemusi juba? Või no, mis... ja nüüd me oleme jõudnud sinna, kus meie gruppi tase on selline, et see eeldab juba teatud taset, et sellega treeni teha, et seal... Et selles grupis enam ei ole seda nagu suurt diferentseeritud. Seal on natukene on veel, mul on 8. klassi tüdrukuid sees, kes nagu on oma vanusrühmas juba Eestis nagu tasemel ja nemad on saanud nii-öelda nagu avantsina ja selle COVID-i situatsiooni tõttu kultuuriministeeriumi nimekirjad, kes saavad treenida ja nii edasi. Nad on said avantsina aasta varem sellesse gruppi. Nad oleks pidanud veel aasta kosuma noorte gruppis enne, kui nad said, aga nüüd sunnitud olukord, nad ise teavad seda, et nad on privilegeeritud seisus, et ma üldse luban neil nii palju trenni teha. Et nemad on, neid tuleb natukene veel järgi aidata, aga ma arvan aastake veel ja seal ei ole nagu, et siis on see, et meil on nagu selles mõttes nagu gruppi liikumine, nad on võimelised kõik koos liikuma, et nad lähed 10 jooksma, siis okei, kõige kiirematel poistel on kergem ja kõige nagu aeglasematel tüürukutel on võib-olla natuke raskem. Aga nad on võimelised minema koos, soojendust jooksma, peale jooksma, kõik asja tegema koos. Et enamik grupist on võimeline seda praegugi tegema. Ehk siis, kui ma olen 15 ja mis tulemused mul olla võiksid, et ma saaksin sinna gruppi? No, sa pead esiteks oskama ujuda üsna kiiresti. Jaa, mis on üsna kiiresti? Mis tähendab üsna kiiresti? No, tulemustesse pannes ma arvan, et 100 võiks ujuda ikka sükke 1-10 alla. Okei. Ja nii kiiresti mul ratast sõitma peal? Basseinis või avaves? Basseinis, jah. Ja ratast kui kiiresti peab sõitma? Paneme kohe kõike mõõdumutsi ära, ei ole midagi. Kusjuures ma ei ole kunagi diferentseerinud selliselt, et nagu mis kiirus peab olema. Aga mingisugune kogemus, mingisugune võistluskogemus peab olema kas ujumises või jooksmises. Väga hea, kui on mõlemas, isegi kui triatlonis ei ole. Sul ei pea olema... triatlonis nagu seda kogemust. No, toome näiteks, meil on Eesti rekordil pulustav Alexa Gold. Tema suudab ujuda väga kiiresti, aga ta on ka noorupõlves jooksnud väga kiiresti. Seega Alexa võtt triatlonisse. et selliseid nagu talente ma ka kindlasti võtaksin vastu, aga seal peab olema tahtmine oskusgruppis tööd teha ja ma arvan, et need tingimused mitte sinna saavutusspordi gruppi saamise tingimused ei lähe kergemaks. Vaid need lähevadki teine asi ja muidugi ka see, milline inimtüüp sobib minuga koos treenima. Ega minuga ei pea treenima. No selles mõttes mind ei pea valima. Et Eestis on veel on Margus Tamm, on Keil Siim, on Lembit Pallas. Kõik nad tegelevad noortega ja nagu nii-öelda täiskasvanud tugevate sportlastega. Et kõik ei pea sobima minuga tegema, et see ei ole nagu A ja O. Et on, ma arvan, on nagu teatud tüübid, kellega ma ilmselt nagu ei väga ei saagi koostööd teha. Triatlon on isenesest on ju individuaalspordiala, kas ma pean gruppis treenima või ma võin ka iseseisvalt? Me oleme Eestis suhteliselt nii-öelda... Kus ma ütlen, ebavõrdses seisukorras võrreldes üle end maailma tipptriatloniga. Kus on koondised, kus on koondised treenerid, füüsiat, kõik asjad on olemaseks. Loomulikult sa võid üksi trennida, absoluutselt. Mina tegin. Sain hakkama. Enam vähem. Tuli välja. Keskusest parem. Ma oma õpilastele ei taha seda. Ma tahan võtta grupist kõik need... positiivsed asjaolud, mida üldse individuaalspordi alal saab võtta. Üksteise kõrgele tõstmine, nii-öelda koos arenemine, läbi selle võimalikult kõrgele jõudmine. Nagu toetamine, nagu reaalne toetamine, mitte oi, kui tore sa oled mu grupikaaslane. Mitte treeniks kokku tulemine, ainult sellepärast, et teha koos trenni ja siis lahku minna, või midagi, mis nagu tegelikult ka tähendab gruppi. Ja eks ma proovin seda, Tryhards ongi see katsetus selle suunaliselt, et mina siiralt usun, et ta on üks parimaid asju praegu Eesti vastupidavuspordiala maastikul, et me ei ole nagu parimad,
Margus Tamme õpilased on parimad. Nagu selles mõttes parimad, et nad ongi parimad. Aga me oleme grupiina paremad. Ma täitsa siiralt usun, et me oleme grupiina paremini. Me tegutseme paremini. Ja see on minu jaoks oluline. Ja küll sellest, mina usun, et see toob lõpuks selle tulemuse, et me oleme ka jätkusuutlikult paremad siis, kui läheb reaalseks võistluseks. Aga kui sa oled rajal, siis sa oled ikkagi üksi rajal. Kas ja kui palju nad nagu üksi trenni teevad? Sest see on ka minu arust üks asi, mida just kui peaks harjutama või minu jaoks oli väga hirmus see, et ma olen 6 tundi oma mõtetega ainult rajal poolikult tehes. Ja ainult mina. Selles mõttes ja siin tuleb eraldada ära. Need noored tegelevad sellise tüübi triatloniga, kus nad on, neil on kogu aeg inimesed ümber. Mm. Ehk et neil on nagu crowded space kogu aeg. Aga ratta ajal ka või? Jaa, ratta ajal ka. Jaa, seal on tuules sõiduga. Ja loomulikult ise pead suutma ka pingutada, aga see ei ole välistatud, et ega ma ei kavatse neil lubada võistluse ajal kallistada ja öelda, oi kui tore, et sa siin ole. Ei ole, nagu võistluse ajal käib nagu silm hama samba vastu, lõpuni kõik ja siis kui finissioon on ära, siis on jõu, good job, lähme edasi. Lähme, sööme, joome koos, lähme teeme, sõidame peale koos, räägime oma nii-öelda tunnetest ja asjadest, jagamisest. Aga kui keegi tahab nüüd täispikale minna, kas sinna sa paneksid ikkagi treeningplaaniga individuaalselt siuksed treeningud, kus ta peab olema üksi või ei? Ja siis tuleb ikka vaimuga nüristada, kindlasti. Aga no, mul, nagu ütleme, sellest tryhards grupist Karl Mell, siis praeguseks hetkeks Rakett 69 finalist. Vup. Ja ma olen päris nagu selles mõttes nagu uskumatu, et kogu aeg ma mõtlesin nendest Rakett 69 tüüpidest, et no, need on mingid hullud oivikud, targad, tublid, mis iganes tegelased. No, see on kõigest Karl Mell. Aga sul on ka, sa treenid ka individuaalsportlasi. Et, kuidas sinna? Kuidas sinna löögile pääsab? Sandra ikka siin mõtleb uuesti. Mul on piiratud arv inimesi, kellega ma tegelen. Löögile pääseb siis, kui keegi teine lahkub. Minu nagu aeg ei ole kummist. Ei olegi või? Ei ole. Kuigi ma ise vahest arvan, et on kummist ja nagu ma ütlesin ennist, ei ütlemine ei ole minu tugevam külg. Sandra võib õpetada, sul on kindlasti mingi praktikad. See pole mul lihtsalt joppas. See on probleem. Aga noh, ma tean, et sul on selliseid nii poolprofessionaale kui ka tegelikult profe, kes sinu all treenivad täiskasvanud. Kui palju erineb sinu jaoks täiskasvanute treenimine noorte treenimisest? Väga palju, nagu täiesti tegelikult kaks erinevat töökohta. Põhimõtteliselt nii ongi, et laste-noorte treenimine on midagi muud kui täiskasvanud. Kas täiskasvanud vajavad rohkem abi kui noored või käevõidmist? Kuidas sellega on? Ei, ma arvan, et ei vaja. Täiskasvanud need, kes minu poole on pöördunud, need on pöördunud nagu suhteliselt, nagu, et ma ei tea, miks ma seda teen või noh, et no sellised küsimusi nad ei esita, et nad ütlevad, et ma tahan seda teha, ma tahan seda, noh, kellel on lühem plaan, kellel pikem plaan, et miks ma seda teha tahan, need asjad tuuakse välja kohe ja siis on nagu selge, et kas asjast võib asja saada. Et eks siis toimub mingisugune hindamine, et kas inimene on adekvaatne, kas ta hindab oma tulemusi ja võimalusi adekvaatselt ja siis nagu saab vaadata, kuidas edasi minna. Aga kui praegu keegi kuuleb, mõtleb, et kas siis praegu on ruumi või ei ole? Praegu ei ole ruumi. Praegu, no, ütleme niimoodi, et üks asi on veel, et mulle meeldib nagu võtta ette terve hooaja pikkune teekond. Ehk et traditsiooniliselt see hooaeg algab kuskilt oktoobrist, novembrist, sealt kandist ja noh, siis ta lõpeb selle üritusega. Ja kui inimesel on pikemaajalised eesmärgid, siis need lõpevad aasta 2-3 pärast, kus minu poolt nii-öelda planeeritud ja tasustatud kuu on ka see, kui ta puhkab. Sellepärast ma ütlen, et ta peab puhkama. Mm-hmm. Et ütleme, oktoobri algusest võtan ja siis alustan tööd ja lõpetan siis Ironman Tallinn või mis iganes need eesmärgid siis sellel harrastajal on. Ja siis septembrikuu ongi tegelikult see hetk, kus on nagu mõistlik muga ühendust võtta.
et selleks, et oktoobris alustada. Et kindlasti ma ei tegele sellise asjaga, et keegi lendab praegu pulti ja ütleb, et nii, ma tahan pool pika läbi teha. Mis ma tegema pean? Ei, see, noh. Kolm kuud on aega ju. Ja ei saa, midagi saab, no. Ei, kuidagi, ma tunnen, et ega must siis nagu mingit suurt kasu siis ei ole. Mine, kui sul kolm kuud aega, siis tõmba netist Training Peaksist endale see programm kolme kuuga nii-öelda Ironmaniks või kuue kuuga autojuhiks või mis iganes. Et, ja tee selle järgi. Et individuaalselt treeningplaani, nii lühiks plaanis, ma saan koostada ainult inimesele, kellega ma olen varem teinud koostööd. Ehk et kui mõni varem pikalt, noh, keda ma olen pikalt teinud ja tunnen juba, kui on mingil põhjusel katkestanud oma teekonna, kas perekondlikud või midagi muud, siis selle nii-öelda üleskorjamine, see on natuke lihtsam ja teostatav mingi projekti raames. Aga niimoodi, et me praegu võtame ette ja hakkame Ironman läbi tegema, see on selline raske, väga raske. Kui realistlik see üldse on, et mina täiesti tava inimesena tulen oktoobris sinu juurde ja ütlen, et ma tahan Ironman Tallinnat teha, et see päriselt on aastaga ainult võimalik. Väga realistlik. Päriselt. Kari, sul jääb neid põhjendusi vähemaks. Ei, no, minu juurde tuli üks mu headest sõpradest, kes suutis ära ujuda 25 meetrit korraga. Mm-hmm. Ja peale seda ta pidi minut aega puhkama. Ja ta ütles, et ta tahab teha Ironmani. Ja ta ujus 4 kilometrit läbi veebruariks. Ta hakkasin pihta septembrist. No see ujumine on lihtne, seda ma olen teinud seal Noblessneris, aga see ratas! No, mis on, see praktiliselt veereb ise ju. Ei veere, eriti kui vastu tuul on. See tundub minu arust kõige raskem, 180 kilometrit lihtsalt vändata, see just vaimsele poolele ka. Mida sa mõtled seal ratta peal, kui sa sõidad? Laulan. Laulad? Mida sa laulad? Mida iganes, mis parasi kui sellel hetkel käib. Oi ei, kolmnurk või leib. Ja läheb. Pole midagi. 180 km. Ei, no nii kaua sealt. 5 tundi ilm. Sul on kiiremini käib see. Võid võtta veel midagi, see on mõne teise laulujuppi. Okei, no ratas, ma ei tea, mida on see jooks on pigem nagu raske. Siis on juba viimane, siis vaati ole, siis roomad kas või finishisse, aga see ratas on see, kus viskaks lihtsalt kraavi selle vahepeal. See on täitsa okei. Sa 180 km ongi peale seda enam ei taha rattaga sõita, siis tahad joosta juba. Vaata viimased 40 mõtted, kent saaks ratta pealt, maha saaks jooksma. Oh, wow, okei. Okay. Aga me oleme nüüd rääkinud väga palju sinu erinevatest ametitest. Meil on üks amet, mis on veel puudutamata. Selleks on sinu isa amet. Kuidas on võimalik, et sa oled profi karjääri kõrvad suutnud kolm last üles kasvatada? No, minu osad veel kasvavad. Ma arvan, see, kõik kasvavad. Kõik kasvavad, kõiki kolme kasta on kodus kastekannast. Ma arvan, tegelikult on selle küsimusele pädev vastaja minu abikaasa. Sest tema on tegelikult nende heest oolt kannud ja hoolitsenud, et neil kõik asjad toimivad. Ja ma jagan ka seda nii-öelda igapäevast vastutust, aga see protsent on väga väike. Nüüd, kas see protsent on väike sellepärast, et ma arvan, et lapsed peavadki nagu natuke rohkem hakkama saama iseseisvalt. Või see on laiskusest, seda nagu on iga ühe oma nii-öelda interpretatsiooneks. Aga mis sinu oma on? Mis minu oma on? Minu oma on see, et mu abikaasa teeb juba nende jaoks nii palju, et kui mina ka veel nii palju teen, siis see on nagu täielik helikopter parenting ja see nagu ei, ma arvan, et me ei valmista sellisel moel lapsi eluks hästi ette. Et selles suhtes mul abikaasaga lähevad siin nagu need natukene nagu laiali. Mina arvan, et kui lapsel on pühapäeva õhtu kell 8 õppimata, siis on see tema probleem. See ei ole minu probleem. Ma olin nagu terve nädala vahetus olemas. Kui sa ei leidnud seda hetke, et see asi ette võtta ja sa võtad alles nüüd ette, siis tee üksi, palun. Aga noh, siin ongi see asi, kus tuleb abikaasa mängu ja teeb selle õppimise temaga ära. Tundub, et tuleb vist pere suht nõustaja juurde minna. Pigem on ju hea, kui on siis erinevad pooled, et tasakaalustab, et lapsed saavadki kogeda erinevaid pooli. No, nii.
Jällegi küsimus palun esitada minu abikaasale. Sealt võib tulla hoopis teine vastus. Mul on täiesti õigustatult. Ma kohe väga tahaks abikaasale siin vestelda. Mulle tundub, et see oleks väga huvitav vestuse. Aga kuidas sinu lastel on? Et kas neil on ka spordipisikses? No jaa, et nad perekondlikult logistiliselt kõige lihtsam on see, et kui ma siit välja lähen, siis ma sõidan koju, võtan nad kaasa ja lähen trenni. Et nemad on kõrval grupis, et nemad on siis selles nii-öelda trii laste grupis, et me saame sama aegselt asju teha. Et ma tegelikult ka, mul on raskusi tipptunnil autoga sõitmisega. Et ma, nagu is, ma ei suudaks teha seda, et ma viin nagu ühte trenni või noh, teise trenni, kolmandas trenni ja siis üritan ise trenne anda. Et meil on siiski lihtsam, on, põhimõtteliselt ongi lihtsam tegutseda niimoodi, et nad käivad triatloni treeningutel. Aga see on teist reigi selle vastu. Ma mäletan, minul oli küll sugi rebellious faas, kus ma oma isale ütlesin, ei, ma hakkan muusika asju tegema ja tantsima üldse. Kairi isa oli sõudu treener. Natuke tuntud. Kuidas see on? Esimene laps on alati kuulekas. See ütleb, et jah. Teine laps ütleb, et ta ei taha minna, siis ma ütlen, et well, too bad, you're going. Et selles mõttes, nagu kuna liikuma peab ja liigutama peab ja ujuma peab õppima, siis ka see nii-öelda keskmine laps poisina praegu ei pääse sellest. Ta lihtsalt peab tulema ja ta ei tahaks. Talle meeldiks väga, kui ta saaks kulutada oma vaba aja, mis on koolist ja õppimisest vahepeal nagu legodega mängimise peale omas maailmas olla. Ta väga tahaks seda. Ja siis, kui seda aega jääb väheks, siis ta loomulikult viskab paar saltot enam, kui ta autosse ronib ja me saame minna trenni. Küll on aga selline asi, et ma ei saa nagu niimoodi nagu sundida neid kõike tegema. Ma vähemalt üritan, et me teeme siis mingid asju, mis nagu meeldivad ka äkki. No, ma ei tea, see on... Ma lähtun nii-öelda isana sellest printsiibist, et every parent screws up their kids. Üks ta puha, kui palju sa ka ei üks proovi või ei proovi. Kuda pidi sa seda teed? Kas sa hellitad üle või ei hellita või oled olemas, ei ole olemas? Et igal jõul läheb midagi läheb untsu. Ja kuidas sa ise arvad, kas vanemad peaksid oma lapsi proovima rohkem panna liikuma? Teades, et see tegelikult on neile lõppkokkuvõttes kasulik, isegi kui nad ei taha sellel hetkel. No, see on, mis vanem ise siis teeb. Et kas ta istub nutitelefonis seal ujulas ukse taga või läheb ise samal ajal jooksma või nagu siis jõusaali või kus iganes. Et mingitel aegadel mul ka tütar käis teises basseinis nii-öelda trennis ja mina tegin siis oma jõutrennid samal ajal kui tema ujus. Või käisin jooksmas, siis kui ma juba spordist nii-öelda loobusin, siis ma läksin, viisin või poisi viisin trenni nii-öelda ujuma õppimise, ujumiskursusele ja lükkasin üle okse basseini sisse ja siis läksin ise tegin 45 minutsi jooksu otsa ja siis võtsin vastu ja siis läksime koju. Et noh, selles mõttes, et mida vanem ise sellel ajal teeb, kui ta ütleb, et sa pead tegema, aga ise ei tee mitte muffigi, et noh, kas see nagu päris nagu toimiv variant on või ei ole, või peaks ise eeskuju näitama ja liigutama. Eks me abikaasaga mõlemad liigutame ennast. Noh, me väga loodame, et see jätab neile mingisse teise eelja kui see, et peab hommikud ma pidin olema vanaemaga, kuna isa läks 8.45 jooksma ja ema läheb 9.30 jooksma. Siis ma pean vanaemaga olema. Ma tahaks, et nagu... Et nad käisid jooksmas, ma näiteks siis hakkasin nendega kaasas käima või noh, et teinekord kas poe kui tütar mul sõidab abikaasaga kaasa, kui ta jookseb oma pühavast pikemalt jooks. Ma saan aru, et abikaasa on ka selline väga, väga sportlik ja väga, väga aktiivne. Jah, me on selles mõttes, et tal on oma rutiin, millest ta elab ja noh, ta on 3.16 on maratoni jooks, 3.15 natuke peale. Okei, okay, rahulikult. Wow. Et aga lihtsalt, kui me juba sinu abikaasast räägime, et mul on nagu juba väike girl crush ta vastu. Kui sa mõtled selle peale, siis mis on ühe hea abielu saladus? Või et mis on teil nagu nii hästi toimunud, et sina oled saanud oma profikarjääri teha, teil on kolm last, mõlemad on sportlikud.
sinu pealt vaadates on väga toredad inimesed. Kas see on see koht, kus me jälle naise võtma? Ma arvan kindlasti te peate. See on väga huvitav formaat. Või vähemalt podcasti taga küsimude käest mõned küsimused. Täiendavad kommentaarid palun podcasti. No, ütleme, et kui ma tegin profisporti, siis oli selgelt egoistlikult suunatud enamus asju selleks, et mina saaks seda teha. Ja abikaasa nagu oli sellega siis nõus rohkemal või vähemal määral, sellega tulid kaasa teatud nii-öelda boonused. Et kui ta oli lapsehooldus puhkusel, siis me saime võtta oma algus ühe lapse, siis ka kaks last ja olla kolm kuud kuskil ära. Mm-hmm. Et me saime lihtsalt lühendada seda nii-öelda talve aega, kui me Eestis olime. Et see oli sõike nagu tore pool, aga raske pool see oli jälle oma 150 kilose pagasiga sinna jõuda. Niimoodi, et kõik on ühes tükis ja ükski lapse kisa lennukis ja nii edasi. Et ükski Eesti nii-öelda spinster ei saa ütle sulle kehvasti, sellepärast, et sul on lapsed. Et kõik see nagu oli nagu nervesööv. Spinster? Vanatüdruk. Okei, vabandust. Oh, õpid nii palju. Et see uskumatu kui kiiresti saad aru, et sa oled tagasi teile Eestisse. Yeah. Istu ainult lennukisse Eesti poole ja mine lastega sinna ja kohe tuleb. Kohe tuleb. See on Liisa Pakosta artikkel, miks koerad on paremad. Jaa, ma lugesin, see oli geniaal. Et, ja siis meil oli nagu selline kokkuleppe, et kui minu karjäär on läbi, et siis saab tema oma karjääri tegutseda. Ja siis ta siin kuuega tagasi ütles mulle, et nüüd kuule, mis värk on. Nagu jätkuvalt sind ei ole ja sa ajad mingisugust karjääri tagasi. Et mina pidin ju ajama. Ma ütlesin, et leia karjääri ja ma olen kodus. Et nagu ta on tagasi, peale kolmandat lastest tagasi liikumas tööle. Ja kui ta selle leiab, ma üldse ei välista seda, et ma võtan nii-öelda primary parenting. Eks? Mm-hmm. Ta on nagu 100% primary parent. Kui midagi on, mind ei taha keegi näha. Kui midagi on halvasti või midagi on hästi, siis on lapsed ikka jooksevad ema juurde. See on okei, kuna tema ongi nendega nagu tegelend suures osas. Et lapsed saavad minuga hakkama, kui nad on sunnitud, me saame kõik asjad tehtud, nagu mitte mingit probleemi ei ole. Aga ma ei ole kindlasti nende esimene valik. Aga kui on vaja nagu nihutada seda, siis ma arvan, et mul võtab sükke pool aastat aasta oma elu ümber korraldamine ja selle nii-öelda ajalise ressursi vabastamine aega ja siis võime liikuda sinna poole, kui temal on tõesti midagi, mida ta tahab teha. Ja see on see asi, mida ta on mõelnud ja nüüd ta saab ennast teostada. Mainat. Eks siis sa said oma vastuse? Kompromissid. No esialgu ju ei ole neid kompromissi siia mõni. No nüüd saab teha. Taking turns. I'm taking turns and she's waiting. See on selles mõttes nagu karm reaalsus. Et mõnes mõttes kurb ka. Aga selles mõttes päris elu. Yeah. Et ei ole vaja nagu ilustada, et nii on. Ja. Nii on. Yeah. Kas sa tahad selle kohta veel midagi küsida või me liigume? Mul oleks väga palju küsimusi. Mulle tundub, et see Marko oma peaks olema mingi 4 tundi, aga okei, me liigume natuke edasi. Meil ei olegi veel ühtegi 2 episoodilist, et me lihtsalt võtame, sa Marko oled harjunud siin käima, sa oled juba 2. korda sinna, tule siis 3. kord ka juba. Ja võta naine kasva. Suhte eri, meil ei olegi veel sellest fookusteemat olnud nagu tippsportlasega suhtes olemine. See tundub tuumafüüsika. Ma vaatan oma ema pealt lihtsalt, kuidas kogu aeg laagrites käid ja ühesõnaga. See ongi tuumafüüsika ja eriti raske on see olümpiaastal. Mm-hmm. Ja siis peaks lapsed ka veel kõrvale võtma, sest mina mäletan, et ma olin väga sügavalt pettunud, et mu isa on ühelgi mu sünnipäeval, sest see on augustikuu ja mis meil augustikuus on. Aga jaa, ma ei ole seda ise pidanud, kahjuks õnneks pole seda pidanud läbi kogema, aga ma arvan, et ma mõistan natukene. Aga me oleme rääkinud appi nii paljudest asjadest. Räägime natuke teisest tervisest, räägime natuke vaimsest tervisest. Et kas sa oled oma profikarjääri jooksul, võib-olla ka praegu, et oled sa mõelnud, kui oluline on just selle vaimse poole hoidmine? Ja siis sellega tegelemine. Ja lisaküsimusene, et kuidas sa sellele lähened? Ma mõtsin ka selle peale tagasi just profi nagu aastatest lähtuvalt, et,
et kuidas ma üldse nii kaua seda tegin, sest 22-selt ma ei arvanud, et ma veel 38-selt midagi, noh, selles mõttes profitasemel teen. Ega see ei olnud ju Eestis ka nagu sellel hetkel normaalne, et tuli, ühel hetkel tuli Jüri Jaanson, et aga enne teda oli mõni 35 pluss nagu päris tipus. No harva, kindlasti oli, aga harva. Täna nüüd on läinud see nagu selliseks rohkem tavapäraseks, et see nii on. Aga just selle esimest korda ma kasutasin spordipsühholoogi enne 2008. aasta hooaega. Ja see ei olnud selles mõttes, et ma lähen eitan diivani peale pikali ja kurdan, kui raske mul on elada. Profisportlasena oi ootused ja kõik see on nii suur ja pinge on nii suur. Et pinged paneme ise endale peale, kui sa lased endale naha vahele pugeda kõigel sellel, mis on väljast tulev, siis sa teedki endale elu raskemaks ja mina tegin kindlasti endale teatud hetkedel elu raskemaks. Õppisin ma seda, et viha, noh, ütleme selline viha, et võt nüüd ütlesid mulle. Noh, see on nagu, me rääksime siin, et ma läksin ülikoolis, vahetasin eriala, kuna kaitseväe osa nihutati välja siis sisekaitseakadeemiast. Eraldati ära ja mina sain just kui tasuta kohtueelse uurimise õppesuunale, mis oli kõige konkurentsirikkam õppesuund üldse, kuhu sisse saad. Ja 20 plus aastat hiljem need samad inimesed, kellega ma õppisin veel 3 aastat koos, kutsuvad mind liba uurijaks. Ja see nagu, see on nii nagu uskumatu minu jaoks. Et me saan nagu presidendi Roosiaias saan kokku oma nagu kursusekaaslanega, kes on tunnustatud prokurör nüüd ja teetab, oi näe, liba uurija. Et selline asi tekitab viha, aga ma ei saanud väga kaua selle viha pealt, sest need samad inimesed käisid, kommenteerisid kõiki neid Delfi artiklid ja nii edasi tagasi jätkuvalt. Ehk et ma proovisin selle pealt elada, et nad ütlevad, et ma olen see ja teine ja kolmas ja ma olen võistusele, ma näitan, et ma olen see ja teine. Ei, ma ei saa, 2 päeva ma mõtlesin niimoodi trennis ka, aga see nagu ei toiminud üldse. Ja siis ainuke asi, mis minu jaoks toimis, oli see, et ma nagu reaalselt armastan seda pingutamist. Et nagu, ja kui mul tulid, ütleme, need esimesed tõsisemad vigastused peale, kui mul oli aastat, kui ma tegin asja valuga, ja kui ma sellest valust ükskord vabaks sain, ja siis see tunne, et ma jooksen nagu ja ma pingutan ja mul ei ole mitte mingit muud piiri ees, kui ainult see sisemise valu kannatamine, see oli lihtsalt vabastav. Nüüd see oli lihtsalt nagu welcome back. Aga muus osas Aave Hannus oli, aitas mind sellel hetkel. Temaga koostöö oli raske. Ta pani mind mõtlema, tegutsema, töötama niimoodi, et kui mina peale meie sessiooni uksest välja astusin, siis ma läksin koju, ma läksin otsavoodis, ma läksin magama kõik. Ma olin nagu väsind. Ta andis mulle tööriistad, millega ma töötasin kuni karjääri lõpuni. Mõnikord rohkem, mõnikord vähem. Nüüd vaimne tervise selle hoidmine, see oli võitleme vaimse tasakaalu hoidmine ja selle leidmine Ironmaniks, oli selline võtme tähtsusega. Aga kuidas see leida, mul ei ole valemit. Ma lihtsalt tundsin ära. Mul on, ma arvan, see blogi on veel kuskil üleval. See oli 2017, ma valmistusin üks pool pikaks, mis toimus Kanadas, Victorias. See on siin Victoria Island, seal Vancouveris see praamiga üle. Hästi ilus koht, nagu viimase peal koht. Ja kui ma panin ennast sinna kirja, mul oli, ma arvan, mingi 10 või 12 nädalat oli selline aega. Ja ma olin täielik kott. Nagu, no tõesti, mul olid trennid olid rasked, mul ei läinud midagi. Ja ma ei tea, mis mulle ütles, et kõik saab korda. Ja ma mäletan väga selgelt, et ma käisin metsavahel jooksmas, mul oli hea sõber Helgar Marko, oli mu ka kaasas. Ja ma ütlesin talle, et vaata, me jookseme siin ja ma ei jookse kõige kiiremini, mul ei ole kõige parem enesetunne. Aga midagi ütleb mulle, et see kõik pöördub ja ma saan selleks võistuseks kõik korda. Miks ma seda ütlesin, miks ma seda mõtlesin, ma ei tea. Mul on see, kui ma blogi kirjutasin, mul oli nagu hästi hea kirjutada sellepärast, et ma sain kirjutada nädala kaupa.
mäletasin täpselt, mida ma mida nädal tundsin ja mõtlesin. Ma jõudsin sinna võistusini välja ja ma võitsin selle võistluse. Ja see võistluse päev oli nagu lihtsalt nagu super. Aga need asjad langesid kokku. Ma reisisin sinna. Reisid mingi 10-tunnine lend London, Seattle. Tuled välja nagu vene viis kopikat. Noh, sõike puhan nagu tunne. Aha, okei, okay, ma olen heas kohas. Teine kord ma lendan 2 tundi, ma mäletan, kui ma ükskord lendasin Tallinnast Frankfurti, ma jõudsin Frankfurti, roomasin lennukist välja, pidin magama pinkide peal lennu, kui ma jõudsin järgmise lennuki peal minna. Et nagu 2-tunnine lend. Siis on 10-tunnine lend, kus mul ei ole häda mitte midagi. Ja siis sa korjad need killud ja killud kokku ja sellest nagu kogunes selline enesekindlus. Ja siis ma läksin peale ja siis ma tegin midagi, mida ma varem teinud. Et kokkuvõttes ma ei annud teile mitte mingisugust vastust, mis moodi seda nagu, vaimset nii-öelda, kindlust leida. Aga see teatud hetkedel, kui mul oli raske vahemikus 2009-2010, mul oli 2 ahilka operatsiooni, üks Eestis, üks Soomes ja seis oli selline, et mul no, raviarstid Eestis ei uskund, et minust võib veel elulooma saada. No elulooma selles mõttes hea, et sa võid nagu igapäevaselt sporti arastada, aga et ma jõuan tipptasemel või midagi teha. Mina uskusin, ma ei tea, miks ma uskusin. Ja ühel hetkel, väga kindlal hetkel, ma tundsin, et mu usk on, hakkab otsa saama. Ja see sai otsa sellisel hetkel, et me oleme Kalevi ujulas, peale trenni kõnime treeneriga nii-öelda riietusruumi tuši alla, mis ma vaatan talle otsa, küsin, et aga võibolla see ongi kõik, mis mul triatlonis anda on. Treener vaatab mulle otsa, ütleb, et ei ole. See on okei. Okay. Läks veel 9 aastat edasi. Et noh, selles mõttes nagu, mul oli treener, kes ütles, et ei ole. Ja tal oli, nagu ütleme, nii head kui halvad asjad, tema ennustas alati ära. Nagu, Marko, oled sa kindel, et sa tahad sinna võistlema minna? Ja kui ta 3 korda midagi küsis, siis ma teadsin, et oota. Ma pean mõtlema. Paar korda ma ütlesin, et ei, ma lähen ikka. Ja siis ma sain niimoodi pikki pead. Nagu niimoodi pikki pead, et oli saadud. Ja siis pärast nagu abikaasa nagu sõber tead, et no, miks sa ei kuule siis? Sulle ju öeldi. 3 korda küsiti, oled sa kindel? Nagu, 3 korda küsitakse, et oled sa kindel, et sa tahad sinna minna, siis tuleb midagi muuta. Ja mitte minna. Kui palju sa täna ise sellele tähelepanu pöörad, et sinu õpilastel oleks spordipsühholoog? Ma proovin neile anda tööriistad. Me teeme grupiga koostööd Raimo Ülaverega. Meil ongi neljapäeval, kuna pühapäeval algab esimene nii-öelda Järvajaani etapp, on meil tulemas. Siis meil on sellesse nädalasse planeeritud 2 asja. Raimo Ülavere väike loeng neljapäeva õhtusse. Ja teemaks on siis täpselt see nii-öelda grupi dinaamika ja grupi selle endaga kaasavõtmine, sellest parema tulemuse saamine. Ja laupäeval me koondume päev enne starti juba kokku ja sööme õhtust koos, räägime võistuse asjad läbi, paneme ennast valmis. Et sellised asjad on tulemas ja Raimo on kindlasti annud neile mõtted ja neile, kes on soovinud temaga üks ühele koostööd teha, ka võimalus üks ühele nagu koostööd teha ja arendada just neid mõtteid ja mõtlemist nii treeni, võistuse, pingutuse, üldise mõtte laadi alusel. Et mina Raimot 100% usaldan, et ta ei aja neile mingisugust nii-öelda jama. Me oleme, ma arvan, et see on olnud vajalik Raimole endale, minu õpilastele, mulle, kas või need, kes tahavad, need saaksid neid mõtteained, kes ei taha sellele, ei, no, vahet pole, mida sa kallad seal kulbiga või lüsikaga või millegi iganes. Neid ei võeta või nendega kallale ei tehta töödega mõtiskleta. Aga kas see on kuskilt otsast veel tabu teema, et ma lähen spordipsühholoogi juurde või on aru saadud, et tegelikult see annab mingisuguse advantage ikkagi lõppkokkuvõttes võistlustel? No ma arvan, et mingis mõttes kindlasti on seda ka tabu või üldse psühholoogi poole pöördumine on kindlasti tabu nagu nõrkuse välja näitamine. Et seda on spordikultuuris kindlasti veel palju. See eriti üks, et noh, ütleme, macho tüüpi sportlased nagu Erki Nool ja asjad ütlevad, et kui sa pead spordis psühholoogi juurde minema, et siis su koht ei ole spordis. Et noh,
jäätes arvestamata seda, et inimesed on kõik erinevad ja noh, kuidas keegi millestki hakkama saab, eks. Mõni on juba lapsepõlves niimoodi peksa saanud, et sealt on arenenud välja nii tugev isiksus, et teda absoluutselt midagi ei mõjuta. Ta teab väga täpselt, mida ta tegema peab. Aga teine on kasvanud kuskil siidi kinnastas ja see nii-öelda surve, mis tuleb peale nii endalt, väliskeskkonnalt, treenerilt, kust iganes on nii suur, et sellega ongi raske hakkama saada. Ja need mõtted vajavad juhtimist või arendamist, et ega nagu abi ei saa sa sealt muul moel kui ise endaga tööd tehes. Et nagu selles mõttes, et sa lähed sinna selleks, et saada uusi ülesandeid, kuidas saada tugevamaks. See on nagu igasugune treening, et sina ka treenerne võid anda neile harjutused, mida teha, aga sa ei saa neid harjutused nende eest ära teha, vaid et ta peab ise ujuma. Sa võid öelda, et mis need kõige hullavad asjad on? Tund aega liblikalt! An hour of butterfly, oh my god, I would burp. Ma ei oska ühtegi vist. Et aga sina ei saa neid tugevamaks teha, nad peavad selle ise selle töö ära tegema, et vaimse treeningu tegelikult on ju samamoodi. Et... Absoluutselt. Absoluutselt. No, mõlemat on vaja teha. Kas see võiks olla midagi, mida ka harrastussportlased võiksid oma menüüsse, treeningmenüüsse sisse panna? Ma arvan, et nad võiksid vähemalt enda jaoks väga täpselt välja mõelda, et mida, miks nad teevad. Et siis, kui see küsimus tuleb seal Ironmani lõpupoole või keskel või kus iganes või seal ratta. Ujumise all enne. Ratta, ei no enne ujumise, see on nii kui nii, what am I doing here? Et see on nagu täiesti nagu loogiline. Ja alati, kui ma Hawaii startis olin, siis ma mõtlesin, et ma olen parem siin vees kui ekraani taga. Et see oli see minu see, et nagu, et sa oled privilegeeritud seisuses, sina oled siin, mitte ei istu ekraani taga. Et see on kõikide need arvestajateks ka, et kuidas moodi nad põhjendavad endale selle, et nad on stardis, saad stardijärevusest üle ja siis kuidas nad rasketest hetkedest üle saavad. Kas sul oli veel mingisugused mõtteid, mida sa mõtlesid, sest et see on päris hea? No kindlasti neid mõtteid oli olenevalt siis võistlusest. Minu nagu kõige edukamad stardid olid tavaliselt siis, kui ma sõitsin rattaga eest ära konkurentidelt. Ja siis mul oli üks mõte oli peas kogu aeg, et kui sa ennast ei liiguta, siis nad kohed püüavad su kinni. Ja siis ma ketrasin seda iga kurvi taga, et kui sa nagu praegu sellest kurvist maksimum ei võtta, siis nad püüavad su kinni. Ja loomulikult ega seal ei piirdunud, ega see konkurent oli ju kindla näoga ka. Ja. Et mingitel hetkedel oli mul selline austraalasest konkurent nagu Paul Ambrose ja siis ta on siuke nagu austraallan, noh, sõnaga kuidas on inglaste järel tuli Austraalias, ehk siis tedere tähtni täis ja tihti punane ja siis ta kandis siukest meeletud paksu kihti päikse kreemi endal alati siin silmade all ja siin otsa ja siis ta oli nagu siuke nagu cookie monster ja siis ma mõtlesin, et see vend tuleb nagu, et siis nagu see kujutuspilt oli, et see vend tuleb tagant, kui sa nagu kohe liigutama ei hakka, siis see vend tuleb. Sain. Jaa, ma tean, mis sa tahad. Ma võtan ühe küsimuse ühiskonna teemal, sa võtad üks küsimus keskkonna teemal. Kui me rääksime sellest, et sind see Cookie Monster motiveerib liikuma, siis mis sa arvad, mida me peaksime tegema, et inimesed üldiselt Eestis rohkem liiguksid? Ma et see on tegelikult väga raske küsimus. Meil ainult rasked küsimused ongi siin. Jaa, on tõesti. See on selline küsimus, mille koha pealt nagu kuidagi nagu nii raske, sellepärast, et liikumine minu jaoks on nii loomulik, et kui ma ei liigu, siis ma tunnen ennast kehvemini, kui siis, kui ma liigun. Ehk et võib-olla aru saada, et teatud koguses liikumist on hea sulle ja ei pea nagu profisportane keel kukla taga jooksma. Ei pea. Keel kukla taga? Ma pole ilmu sellest sükkest välja nüüd kuulnud. Mis asi see on? Ma ei tea. Tuli praegu. Et saab rahulikult mõistusega ja nagu vabas õhus liikumine on igati okei. Ja ma arvan, tegelikkus on ju see, et need näitajad Eestis lähed paremaks. Kui paljud inimesed tegelevad nii-öelda siis mitte harrastusspordiga, aga lihtsalt tervisespordiga. Et see näitaja, see liikumine on ülespoole ja ühel hetkel see ületab üks kriitilise piiri, kus see, kui sa ei tee midagi, sinu peale vaadatakse nagu nii-öelda peer pressure on see, et sa peaksid ka midagi ikkagi tegema. Huvitav, kas siin andis COVID ka natukene tõuke?
Jaa, kindlasti ma pole kunagi, mitte kunagi näinud terviseradadel nii palju rahvast. Mm-hmm. Käid jooksmas, noh, mina saan käia valida endale aja, millal ma lähen jooksma. Käin kell 12 päeval, neljapäeval jooksmas ja ma pean kogu aeg mööda jooksma Arku metsas. Väga hea motivaator ju. Kogu aeg peab mööda jooksma, kedagi ei saa mööda lasta. Ei, no pigem oli see, et tavaliselt on see, et lähed sinna Harku sirge peale, vaatad, kaks inimest on ees. Mm-hmm. Ja siis oli nii, et oppa, mis laulupidu siin on. Et no, see on hea inimeste kogunemine, ütleme niimoodi. Aga mina küsin siis sellise ühe keskkonnateemalise küsimuse, et ma ei tea, kui palju sina igapäevaselt sellel üldse mõtled, et kuidas maailma tervist hoida, et kas te teete kodus ka midagi selle jaoks, et see maailm oleks parem paikus elada ja jätkusuutlikum paikus elada? Ja aus vastus on vist, et ei tee. Ei tee sellepärast, et mind on ära hirmutanud see asi, et isegi kui ma teeksin midagi väikest, siis see tegelikult on mingisuguste tegelaste rohepesu. Tegemist on mingisuguse butafooriaga. Et toome siin näited viimase prügi teemasteks. Et vaatad pealt, kuidas sõbrad tuttavad, võimlevad, loputavad, tetrapakke viivad sinna teis. Ja siis näed, mis moodi sellega nagu tegelikult käitutakse. Et sa mõtled, et miks sa seda teed. Minu ainuke asi, millest ma pidasin religioosselt kinni, on, et treeningu käigus tekinud prügi ma toon koju. Alati kõik pudelid, kõik pakid, kõik asjad ma toon koju ja ma panen nad ise prügikasti. No jah, kui ma tegin näiteks 6-tunnised rattaid, siis ma vahest sõin oma asjad ära ja kui ma tegin tankla peatuse, siis ma panin need asjad prügikasti. Aga mitte kunagi ei lubanud või visanud ma neid maha ega teinud midagi sellist. Ja see on selline asi, mida ma ka nagu nõuan ümbritsevalt. See on see võibolla minu see väike asi siis, kui sa tahad. Aga kas ma valutan südant, et ma teen liiga vähe? Jaa, kindlasti. Aga ma ei ole leidnud endale midagi sellist, mis, nagu millega ma tunnen, et mida ma teen, see toob mingisuguse tulemi või reaalselt nagu toimib. Et ma ei jookse ringi ja ütle, ja ma olen, mis on talk ja klient, et ma olen see, mis oli see energiasõdalane või kes see trussikud seal reklaamis riputas sinna. Nii-öelda radiaatori peale. Meil vissandral ei ole kumbagi teakad, nii et me ei tea, mis need reklaamid on. Kuidas see oli? No ühesõnaga, põhimõtteliselt ma olen keskütte klient. Mm. Et jaa, ma olen keskütte klient, et see nüüd on siis järsku see nagu hirmsalt selline tubli asi, mida teha, maksta rohkem kütte eest. Aga kui keegi tuleb ütleb, et kuule, aga proovime nii, et kuu aega võimalikult pakendivaba elu elada. Kas sa siukest asja prooviksid? Challenge mõttes kindlasti prooviksin. Aga see on päris kohutav. See läheb palju lihtsamaks järjest kus juures. Yeah. Isegi Rimis on sul võimalik minna oma šampooni pudeliga ja lasta seda täis seal. Yeah. See on täiesti müstiline. Ja Selveris saad puldiga, ma olen seda päeva rõelnud siin, aga ma ütlen uuesti, Selveris saad puldiga, by the way, see on not sponsored, lähed puldiga, ostad näiteks banaani ja siis sa ei pea seda tšekki välja või seda lipikut välja printima, vaid saad teha piiks ekraani pealt ja lähed, paned kotti asjad ja lähed. Uh-huh. No Selveris mul on alati millegi pärast random control. Mul on siuke nägu peas, et mind on vaja sa panid Luun ja Kurgi Eesti Kurgi nime all. Täpselt, noh, ma ei tea. Luun ja Kurg ongi Eesti Kurg. Mingi kurk on kallim kui teine. Mul on alati mingi turvamees, kes kõrval seisab, vaatab mõige Kurgi sisse paned. Ma mingi vatahel. Kurgi kontroll. Okei, aga meile lõpukontroll küsimused. Üks sporditeemal veel ja siis lähevad fänni küsimused. Mina küsin, milline näeb praegu välja sinu enda treeningkava? Mida sa teed? Kui palju sa teed? Iga päev teen midagi. Ainuke kindel osa, noh, nüüd läheb natuke paigast ära, tuleb suve võistlusooaeg, pühapäeva võistlused. Terve talve me sõber Urmasega jooksime. Kas kui oli võimalik, siis me jooksime pühapäeva hommiku 8.45 läksin välja. Mõlemad jookseme oma kodust välja, kohtume Nõmme metsas, jookseme ringi ja lähme laiali tagasi. See on meie nii-öelda nagu kvaliteet aeg koos ka. Et see on siuke tore tegevus, pluss me räägime, mis nädala jooksul toimunud enda kõik see. Ülejäänd asjad ma üritan paigutada ümber selle, siis mida ma teen.
kuigi peab tunnistama, et vahest, kui ma pean andma nii-öelda rattatrenni ära, ega ma siis ise nagu ei lähe rattatrenni tegemaks. Ma olen lastega sõitnud küll aeglaselt, aga nagu väga, väga raske on siis ennast sundida veel kord välja minema. Aga üldine põhimõte on see, et mul nagu väga palju, kuus võibolla üks-kaks päeva tuleb, kui ma üldse ei tee midagi, ei treeni. Aga see on pigem see, et noh, pärast lõuna läheb ebamugavaks juba. Ja lähebki konkreetselt ebamugavaks. Sõnaga, et lihtsalt ongi harjumuse majandale sisse juurutada ja siis ei saa enam mitte kunagi sellest lahti. Ei saa, ei saa. See on täielik narkootikum. Watch out. Kuule, ma teen niimoodi, et ma hakkan juba fännide küsimusi küsima, ja. Sest et siis on ausvärk. Kellest sinu treenitavatest võiks saada sinu mantlipärija? See on ikka väga see, nagu... Ja see ei ole keegi sinu treenitavad, siis on seda küsinud, et ma arvan. No, selles mõttes on väga lihtne, ma usun absoluutselt igasse oma õpilasse sellest kümnest. Oi, kui poliit korrektne vastus siit tuli praegu. Või siis väga lihtsalt... Nagu reaalselt ka, see on nende enda teha, et kui kaugele nad tahavad lennata. On mõned, kelle lendamise tõenäosus on lihtsalt suurem kui teistel. Aga ikkagi, kes siis see oleks see kõige mantlipärijam? Kõige mantlipärijam. No teades, et see võib nagu kõrvad liikuma panna noortel, siis ei, ma ei ütle seda. Et no see on ilma põhjuseta kõrvad liikuma, tehku tulemused. Okei, aga kui mitte sinu omadest, siis kui sa vaatad üldse praegu Eesti triatloni, Eesti triatleete, kes no, on see, kes võiks kõige paremini lennata? No ma arvan, et 17 aastase tüdruku kohta Marimai Ruus on väga tubli ja väga hästi teeb nii nagu kergejõustiku kui triatloni katsetab praegu. Ta on alles esimest aastat teeb juunioride võistlusi ja just iljuti oli Poolas, oli 18, nüüd täitsa nagu kobedalt tuli välja kohe. Mm-hmm. Aga mõned professionaalsed mehed, ma ikka tahan seda mingisuguse nime ette saada. Nagu mõned, kes praegu väga hästi teevad. Profitasemel. Ei no, ega ma ei saa öelda, et ma Johannesesse ei usuks. Kindlasti usun. Johannes ikka on ka teie juures siin käinud. Mm-hmm. Et ma usun küll, et ta saab hakkama väga hästi. No said kätte. Okei, põhimõtteliselt. Keegi, üks noormees tahab teada, mitu tundi sa aastas treenisid? Nagu profi... Ma treenisin keskmiselt 1000 tundi 20 aastat järjest. Valus. Kes on keskmine... Põlved hakkasid valutama selle. Parimal juhul oli vist 1170 või 60 või sellist. Ja see ei ole veel, noh, tegelikult ma võibolla oleks kannatanud natuke rohkem, aga maailma tiptriatleedid tead, kuni 1400 on sellist summast, mida ma tean. Okei, vau. Kas sinna lähevad puhkusetunnid ka kuidagi? See on puhas aeg, seal oli isegi puhas aeg. Seal oli venitus aega ka sees. Oi jummal, okei. Küsib Anette, mõni sõber võistlustel, kellega oled väga heaks sõbraks saanud? Jaa, neid oli küll, et peamiselt väike riikide sportlased, kes olid täpselt samasuguse nagu samasuguste valikute ees nagu mina, et ma sain väga hästi läbi taanlase Rasmus Henninguga, siis ma sain hästi läbi Luksemburist pärit Dirk Bockeliga. Ja oli ka Austraaliast, ma olin Brad Kahlefeldi juures kaks nii-öelda talve treenisin tema grupiga. Et jah, nendega on nagu rohkem läbi käidud. Et noh, Eestis oli ka alguses, oli meid natuke rohkem, kes tegid koos ja siis tegin rohkem üksinda. Siis tulid nooremad peale, mõned läksid ka selle ajaks, oli mina ikka tegin. Nii oli, jah, leidsin küll. Väga äge. Soovituste nurga aeg. Jaa. Mina panin siia nüüd uued küsimused no. meile, sellepärast, et sa just hiljuti käisid vastad meie tüüpküsimused ära. Kui keegi tahab neid tüüpküsimusi kuulda, siis need on treeningkava podcastis olemas. Aga üks spordiala, mida iga inimene võiks proovida? Jooksmine. Miks just see? Kõige lihtsam. Lihtsalt võtta vastu otsus kõige lihtsam, kõige lihtsamini doseeritav, kõige lihtsamini teostatav. Mine kas või palja jalu muru peal ja jookse natukene, tahad jookse minut aega. Jaoks see üks posti vahe alguses. Ma nii oletsin, et sa ütled ujumine. Ujumine on eluliselt vajalik oskus. See peab nii kui nii selge olema. Mm. See on nagu given. Okay. Spordina ujumine. Kas on nii given või? Päris palju on ikkagi need, kes Ironmanina tulevad. Põhitakistus on see, et nad ei oska ujuda.
harrastajatest? No ütleme nii, et nüüd, kus on kooliprogrammi sisse viidud süvendatud ujumisõppe, see asi võiks lõpetada ära. Lõppeda ära, et ujumisliit nägi tõsiselt vaeva selleks, et ma ei mäletaks, nad kolmekordistasid selle kogu tundide summa, mida õpilased saavad. Nii et see ujumisoskuse teema võiks küll nüüd minna järjest paremaks. Ujumise ohutuse teema ka. Väga äge. No kui on rohkem oskajad, siis võibolla on ka... Rohkem ujuvid. Ja. Nii, big podcast. Ja. Üks harjumus, mis igal inimesel võiks olla? Voodit teha. Miks? No, vist nagu korras hoida enda järelt asju. Ma mõtlesin, et sul on ka nagu see... Ma olen kuulnud see, et see on see enese teostus, et sa oled päevas kohe esimese asjana midagi saavutanud. Sa on voodi ära teinud. Mingid süksed... But that's what they say. Miks sina okay. siis ütled? Lihtsalt, et kord oleks majas. Paar aastat tagasi ma kutsusin sellise mehe nagu Erki Raasuke meie noortele rääkimast raha ja sport teemal. Ja tuli sisse ja küsis teiegest, et noh, kui paljud teist tegid hommikul voodi ära esimese asjana? No mingid üksikud tõstsid käed. No teist võib asja saada ülenutest ei saa. Yes, ma teen ka igal hommikul oma voodi esimese asjana. No. Äkki ma saab asja. Sus saab asja, Sandra. Okei, aga siis meie kõige viimane soovitus. Üks Iron Man, mida võiks läbida? Oi kui hea küsimus! Oi kui hea! Üks Iron Man on, ma arvan, kui sa tahad ühte teha, sa pead tegema seda kodus ja Tallinnas. Okay. Ja no ütleme, et see on tehtud. Mis on nagu need põnevad? Ka need põnevad kohad. Uus Merema. Jah. Given. Mis selle nii eriliseks teeb? Lihtsalt loodus või? Community. Loodus kindlasti. Nagu kui ma elaks Eestis, ma elaks Uus-Meremal. Nagu ülejäänud maailm. Ja täpselt, ülejäänud maa, nagu ülejäänud maailm, et tahaks elada seal. Minu arust. Probably. Et see on lihtsalt nagu nii lahe koht. Ilu, looduse ilu, Taupo järv ja kogu see Ironmaniga nüüd, kui loodame ka seal COVID-i kõik piirangud tõstetakse, et tuleb nii palju pealt vaata, et kui seal on, seal on muuses poolpika MM tulemas, varsti peaks saama ka Ironman Tallinn, et sinna kvalifitseeruda 7.3. Ma ei tea, täpsustage see järgi, see võibolla isegi on juba selle septembri oma kvalifitseerub Taupose MM-ile, et saab ka poolikud seal teha, et see on lihtsalt ja. Minule hästi hingelähed on loomulikult juba ainuüksi sellepärast, et ma olen selle võistluse võitnud, aga kuidas mind seal omaks võeti ja mis moodi see triatloni community üldse seal liigub, et see on vägev. Väga äge. Tähendab, üks fänni küsimus tuli järsku just juurde. Sandra tahab teada, et kas Margot näeb kunagi veel elus võistlemas ka? Triatloni võistsel näeb ainult võistkonna formaadis midagi tegemas. Et mul nagu... Ma seletasin seda paar nädalat tagasi, et mul sai otsa. Lihtsalt nagu kõik need võistlused said otsa. Nagu kaev saab tühjaks ja see ei ole täitunud. See ei ole siia maani täitunud. Mul on endal siia maanigi, ma võin sporti teha, kui küsiti igapäeva rutiini ja ma teen sporti, aga mul ei ole sellist tunnet, et ma tahan minna ja ennast pilbasteks lõhkuda. Et sellel aastal ma tegin ühes üks toreda projekti, et me Urmasega koos aerutasime läbi Võhandu. Lihtsalt niisama? Ei olnud päris lihtsalt niisama. Me tahtsime minna sellele õigele Võhandu üritusele, aga seda lükati edasi ja sellel põhjusel, et nüüd minul tuleb võistlusoojak peale, Urmasel tulid omad asjad peale, siis me tegime seda originaal kuupäeval ja sõitsimegi Tammule järve peal ringi peale ja sõitsime selle Võhandu läbi. Meil olid kõik treenerid ja nagu laenutatud paat ja tausta tiim ja kõik asjad. Me tegime seda nagu for real. Et ja läheme järgmine aasta ka, nagu seda siis tegema niimoodi, et on kõik on stardis, et see üksi läbi tegemine on üks asi, aga Võhandu kui võistus on teine asi. Kaua teil läks? Me läks 10 tundi. Et päris nubedad. Tempokas nühkimine. No jah, ega me ei läinud sinna jah, nii-öelda niisama istuma, et me tegime nagu liigutasime ennast. Vau. Wow. Et me üritasime tehnika selgeks õppida ja see oli siuke challenge, mis ma võtsin, aga kuna see nagu see on teistmoodi valu, see nagu oopis, nagu sund asendis tekinud valu ja sund nii-öelda asendis tekinud lihas valu. Platta peal ei ole sellest tulnud. See on teistmoodi, teistsugusel intensiivsusel, et me aerutasime seal pulssali 100. Et see on nagu midagi muud ja challenge oli. Mis pulssiga sa läbi tulsa Ironmani või nagu?
Ma arvan, ma olin seal kuskil 130-150 vahepeal. Olen alt. Okei. No kellelgi on võhma, no vastupidavust on. Aga meie peame otsad kokku tõmbama. Me peame finishisse. Me küll, meil oleks vastupidavust veel. Meil oleks täiega. Aga lihtsalt aeg surub peale. Enam ei ole. Aga aitäh, Marko, et sa meile külla tõid. Väga, väga põnev episood oli. Ja, aitäh, et kutsusite. Loodame siis, et tuleb varsti palgaks. Ja. Ja aitäh kuulajad, vaatajad, et tõite taas kord meiega. Järgmise podcastini. Tšau! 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 Sportland, Be First Podcast.